Kơkuh bơni kơ Ơi Adai, kơkuh kơ abih bang ƀing ta, ha pran ha jua, laih kơkuh kơ ding kơna Ơi Adai mơ̆n, rai pơgop hrŏm hơbĭt hăng ƀing ta. Laih kơkuh kơ abih bang ƀing djru đaŏ ƀing ta, ră anai ta nao tơlơi adoh, ta pŏk mông jơnum. Mrô 14. Kiăng kơ pơklă tơlơi đaŏ ƀing ta, ta đŏk hrŏm hơbĭt amăng tơlơi phung ƀing đaŏ. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh Pô pơjing kơ lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai, laih anŭn Ñu Khua Yang prŏng hloh ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih anŭn tơkeng kơ ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan Pôntô Pilat, arăng pŏng ñu pơ kyâo kal. Laih anŭn arăng djai laih anŭn rah hơdơr ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai, hloh klâo hrơi ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih, ñu dŏ ber gah hnuă kơ Ơi Adai, Ama pô kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam. Kâo đaŏ kơ phung ƀing djru, amăng abih bang kơnung djuai mơnuih. Kâo đaŏ tơlơi lir tơdruă, ƀing hiam klă, tơlơi pap kơ tơlơi soh, tơlơi drơi jăn hơdip glaĭ, laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Kâo kơ Khua pơtô wai lăng sang Adai ƀing ta, iâu laĭ pŏk mông jơnum. Rơkâo abih bang ta gŭ dơ̆ng. Ơ Khua Yang Ơi Adai, Ama gơmơi pô dŏ adih. Guah anai gơmơi hmâo tơlơi mơak, mă tŭ tơlơi pơmơyun Ih brơi hrơi bơngač, khŏng jan, rơ̆ ơn, gơmơi mơak biă mă bơni kơ Ih. Gơmơi hmâo pơgăn laih, amăng blan păn, hmâo lu jan prŏng, gŭ thel, ia lip, hmâo tơnah lŏm, lu tơlơi răm rai, Ih brơi tơlơi truh, Ih phat kơđi ƀing mơnuih amăng tơnah. Samơ̆ ăt Ih khăp mơ̆n, Ih pap mơ̆n kơ ƀing mơnuih thâo huĭ pŭ Ih. Ăt Ih pơgang brơi, brơi kơ gơmơi rơnŭk rơnua gơmơi bơni Ih. Ƀơi rơguah anai abih bang ană bă Ih, ñu ruai hĭ bruă pưk sang đang hma. Ñu pioh mông rai pơ sang jơnum, kiăng kơkuh pơpŭ, kiăng adoh bơni, kiăng ur dreo, kiăng hơ̆k mơak, thâo krăn ƀơi lŏn tơnah anai. Ih jing Ơi Adai lăp gơmơi đaŏ, lăp gơmơi pŭ, lăp gơmơi gưt, lăp gơmơi pơư ang. Ơ Khua Yang, gơmơi hmâo tơlơi mơyun hiam biă mă, pơhmu hăng abih lŏn tơnah. Lu mơnuih pơdrŏng, lu mơnuih rơgơi, lu mơnuih kơnâo, lu mơnuih kơtang, samơ̆ gơñu ƀu hmâo anăn Ih ôh. Gơmơi jing ană plơi pla Jrai ƀai, ƀun rin, hiam tơnap, tơdu ăt, samơ̆ Ih pap brơi, Ih pha brơi tơlơi dưi mơyang Ih, hiam Ih, iâu rơ̆p pơdưh kơ ană plơi pla, wơ̆t glaĭ, kơhma̱l tơlơi soh, đaŏ kơ Ih, jum Ih, ngă khua pran jua, mă khua, mă khua tơlơi hơdip, gơmơi hmâo tơlơi mơyun hiam biă mă. Djơ̆ ñu gơmơi jing ană čư̆ čan, grai brai, ƀu thâo pơpho ôh, ƀu dưi ôh mă tŭ tơlơi pơklaih, ƀu dưi thâo hluh ôh kơ tơlơi đaŏ. Samơ̆ ơ Khua Yang, Ih brơi tơlơi bơngač, tơlơi sem mơyang Ih, črang nao amăng tơlơi pơmĭn, črang nao amăng pran jua, brơi gơmơi thâo Ih, Ih jing Pô Pơklaih. Ơ Ama hơi, anai jing tơlơi mơyun hiam gơmơi prŏng hloh kơ abih bang mơyun hiam lŏn tơnah anai. Gơmơi jing ană plơi pla Ih, Ih jing Ơi Adai gơmơi. Ơ Ama, gơmơi mơyun hiam biă mă bơni Ih. Ƀơi rĭm guah anai, gơmơi jơnum kơkuh pơpŭ, gơmơi kiăng adoh bơni kơ Ih. Rơkâo Ih dŏ hơbĭt pô wai lăng. Ih pha brơi tơlơi pap Ih kơ ñu, tơlơi thâo, tơlơi rơgơi, rŏk tui hơdră hmâo laih. Amăng anŭn hmâo khul pô adoh. Ih dŏ hrŏm khul pô adoh, ha bah tơlơi adoh ur dreo, đah boh, pơhiăp ñi, đah rơhang, kiăng kơ abih bang pơgop hơbĭt. Laih anŭn hmâo ƀing gong bruă, Ih dŏ ƀing gơñu, tit, gư̆, pĕ, ñi, lăp, djru kơ tơlơi adoh kiăng hmư̆ rơđah, kiăng rŏk tui, iu ñi, kiăng kơdrăm drưh, hơ̆k mơak bơni Ih Khua Yang. Tŏ tui dơ̆ng hmâo pioh mông iâu laĭ. Ih dŏ pơ iâu laĭ anŭn tui hơdră Ih črâo brơi. Ih dŏ bĭt mơ̆n amăng tơpul pơyơr dram gơnam prăk kăk. Ih pha brơi tơlơi mơyun hiam kơ abih ƀing pơyơr. Wơ̆t tŏ tui dơ̆ng jing hmư̆ pơhiăp Ih. Rơkâo tơlơi pap Ih, pha brơi tơlơi mơyang Ih kơ rĭm čô gơmơi, dưi hmư̆, dưi hluh, dưi djă pioh, dưi ngă tui hăng tuh hiam rĭm čô gơmơi. Čơdơ̆ng nao tơlơi jơnum gơmơi hơdơr mơ̆n ayŏng adơi plơi pla, ană bă Ih, anih sang gang, sang anŏ ding kơna Ih, mơ̆ng đa hmâo tơlơi ruă kơtang anih sang jrao pơ Tuy Hòa. Rơkâo tơlơi mơyang Ih djru pap brơi hăng pơklaih suaih ñu đa. Laih anŭn rơkâo Ih dŏ bĭt mơ̆n lu dŏ amăng sang jrao, amăng Gia Lai anai, Bình Vĩnh Tĩnh, Hoàng Anh, Tây Nguyên, Cổ Truyền, Quy Nhơn, Lào Cai, laih lu bệnh viện pơkŏn dơ̆ng hmâo tơlơi ruă nuă. Ñu dŏ čang rơmang kiăng suaih, kiăng hlâo, ñu tăng nao jơnum, ƀu truh ôh, Ih dŏ bĭt ñu čuh lum na. Hmâo đa ruă nuă ƀing tha rơma, ƀu dưi truh sang jơnum ôh. Rơkâo Ih dŏ bĭt, djru gơñu, kiăng gơñu lir pơgop bĭt amăng tơlơi đaŏ, amăng tơlơi kơnang, amăng YouTube. Rơkâo Ih pŏk brơi tơlơi mơyang Ih kơ rĭm anih tơlơi jơnum phara phara Khua Yang. Gơmơi jao pơyơr abih bang dơ̆ng tơlơi jơnum guah anai, iâu laĭ amăng anăn Yêsu Krist. Amen. Ƀing ta Ta adoh sa mrô dơ̆ng, mrô 137. Kâo đĭ nanao. Tŏ tui ƀing ta hmư̆ hrŏm hơbĭt, mơak hrŏm hơbĭt, tơpul ƀing hlăk krah hlăk ai, adoh mrô 472. Ƀing ta tŏ tui hơdră ta đŏk kơ blih nao rai. Mrô 54. Tơlơi hiam Ơi Adai. Giŏng kơ anŭn kâo Yôhan ƀuh sa boh bah amăng pŏk amăng adai. Laih anŭn asăp kơ kâo hmư̆ hlâo adih mơñi kar hăng asăp tơki, laĭ hăng kâo dơ̆ng: Đĭ rai pơ anai bĕ, laih anŭn kâo či črâo brơi kơ ih khul tơlơi truh anai. Ƀô̆ mơta ñu rơđah kar hăng ñŭ mơtah rơngit čơper, laih anŭn añŭ mrah jum dar grê pơtao hmâo mơ̆ng krah kar hăng ñŭ mrah mơtah mơda êmêrôk. Giŏng kơ anŭn kâo ƀuh adai phrâo, laih anŭn lŏn tơnah phrâo. Adai hlâo adih, laih anŭn lŏn tơnah hlâo anŭn rơngiă thĕng hĭ laih yơh, laih anŭn kŏn ƀuh ia rơsĭ dơ̆ng lơi. Kâo hmư̆ sa asăp kraih pơhiăp mơ̆ng grê pơtao: Ră anai sang Ơi Adai dŏ tŏng krah ană mơnuih yơh, Ơi Adai či dŏ tŏng krah gơñu, laih anŭn gơñu jing ană plei pla Ñu yơh. Ơi Adai pô či dŏ hrŏm hăng gơñu, laih anŭn jing Ơi Adai gơñu yơh. Yang Bơngăt Hiam tơma amăng kâo, laih anŭn kâo ƀuh ling jang hiam trŭn pŭ ba kâo pơčŏng pơakŏ sa boh čư̆ glông, ñu črâo brơi kơ kâo plei Yêrusalem, plei hiam klă anŭn trŭn rai mơ̆ng adai hăng adai adih. Kâo ƀu ƀuh sang yang amăng plei ôh, yua kơ Ơi Adai Khua Yang Pô kơtang biă mă laih anŭn Ană Triu jing kar hăng sang yang yơh. Abih bang ană plơi pla rơbat amăng tơlơi bơngač plei, laih anŭn ƀing pơtao lŏn tơnah ba tơlơi pơư pơang, tơlơi pơdrŏng sah amăng plei kiăng kơ kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai yơh. Gơñu ƀuh ƀô̆ mơta ñu laih anŭn, anăn ñu čih pioh ƀơi athơi gơñu yơh. Ƀing ta tŏ tui hơdră, ta mă tơlơi pơyơr, ta thâo laih hră Ơi Adai čih. Tơdah ta pơyơr hăng tơlơi hơ̆k mơak, Ơi Adai ñu mơak kơ mă, ñu či brơi tơlơi ta tui pô ta kiăng mơ̆n. Djŏp mơta bruă ta ngă, ñu tui jing, ñu hiam. Anŭn yơh kar hăng tơlơi pơyơr jing yom ƀing ta amĭ Đan, pă čô, yă Yuên, ama Ngọc, ama Khanh. Mă tơlơi pơyơr. Ta adoh mrô 228. Ƀing ta sa ai akâo kơ Ama Khanh iâu laĭ jao tơlơi pơyơr. Kơkuh pơpŭ bơni, ơ Ama Khua Yang gơmơi pô mơyang pô dŏ hơdip nanao hlŏng lar amăng adai adih hơi. Ih jing Ơi Adai pô phŭn tơlơi khăp, pô bŏ blai tơlơi pap prŏng prin. Gơmơi bơni kơ Ih biă mă ơ Khua Yang. Ih dŏ hrŏm hơbĭt, Ih pô wai lăng, Ih pô djru kơ abih bang ƀing gơmơi dưi wih wang, dưi mă bruă amăng sa hrơi kơm anai ơ Ama. Ih pha brơi tơlơi mơyun hiam Ih, tơlơi rơnŭk rơnua Ih kơ abih bang ƀing ană bă Ih, wơ̆t kơ rĭm čô gơmơi. Mơguah anai ơ Ama ah, gơmơi nao pơ anăp Ih. Pơyơr đĭ ƀơ̆ng jơlah pơhiăp gơmơi amăng tơlơi adoh bơni kơ Ih. Tŏ tui dơ̆ng ơ Khua Yang. Rĭm čô gơmơi hmâo nao laih pơ anăp Ih. Bơni kơ Ih, ơ Khua Yang, hăng dram gơnam ƀing gơmơi. Ơ Khua Yang, Ih hmâo dŏ hrŏm hơbĭt pha brơi kơ abih bang ƀing ană bă Ih dưi wih wăng amăng sa rơkơm phara phara, đa jĕk bruă ngă hmua, đa grô hlơi rơ̆k sơ̆k, đơđa grô bui pơnŭ, đơđa ngă thẻ cài anai pơtô, đơđa ngă công nhân, laih dơ̆ng công nhân cao su. Ơ Khua Yang, abih bang mơnơ̆ng mơnuă ƀing ană bă Ih thâo krăn, leng kơ mơ̆ng Ih pô pha brơi soh sel, ơ Ama ah. Mơguah anai ƀing gơñu dưi ba rai pơ anăp Ih, hmâo plĕ laih ƀơi kơthŭng, pă ayŏng adơi gơmơi hmâo mă laih gơnam ƀing ană bă Ih. Amăng anŭn ơ Khua Yang, đơđa hmâo mơ̆n sa pơyơr sa črăn amăng pluh. Rơkâo kơ Ih pô tuh tơlơi mơyun hiam ƀing gơñu rơkơi mơ̆n. Đơđa pơyơr tui hăng pran jua gơñu hmâo prăp rơmet laih. Ama ơi, rơkâo kơ Ih pô tuh brơi tơlơi mơyun hiam Ih amăng tơngkrah kơ tơlơi jah nah jek. Ơ Khua Yang, ngua pơdai gơñu kiăng kơ dưi hmâo tơlơi mơyun hiam, kiăng kơ dưi pơboh hroh lu dơ̆ng. Tuh tơlơi mơyun hiam Ih tơngkrah kơ ƀing rong bui pơnŭ, ơ Khua Yang, kiăng kơ hloh lar čar anai, kiăng kơ ba glaĭ tơlơi mơyun hiam amăng sang anŏ. Ơ Khua Yang, kiăng kơ hmâo mơnơ̆ng lu hloh dơ̆ng, ơ Khua Yang. Rơkâo kơ Ih pô tuh tơlơi mơyun hiam Ih kơ abih bang ƀing ngă bruă công nhân cao su. Ơ Khua Yang, amăng pran jua, lĕ tơngan, tơlơi pơmĭn gơñu, ơ Khua Yang, dưi hmâo pran jua suaih pral, kiăng kơ ngă pơang anăn Ih dơ̆ng, ơ Khua Yang. Wơ̆t kơ tơngkrah kơ thẻ cài anai pơtô, pha brơi tơlơi rơgơi kơhnâo gơñu, ơ Khua Yang, kiăng kơ ba glaĭ tơlơi mơyun hiam Ih, ơ Khua Yang, kiăng ngă pơang anăn Ih. Anŭn jing kơ bruă gah asar gơmơi. Rơkâo kơ Ih pô tuh tơlơi mơyun hiam Ih kơ abih bang amăng tơlơi đaŏ kơ rĭm čô, ơ Khua Yang, kiăng kơ prŏng đĭ tui, kiăng ngă pơang anăn Ih dơ̆ng, Ama ah. Mông anai Ama hơi, kâo jao đĭ abih bang dram gơnam kơ ƀing ană bă Ih, ƀing tơngan hiam klă Ih. Rơkâo kơ Ih pô yua tui hăng Ih kiăng mơ̆n, ơ Ama, kiăng kơ pơdơ̆ng jing amăng bruă sang Ơi Adai Ih, ơ Khua Yang, kiăng kơ prŏng đĭ tui, ơ Khua Yang ơi. Mông anai kâo bơni hơơč Ih, kâo jao gơnam anai ƀơi tơngan hiam klă Ih, kâo bơni hơơč Ih, kâo iâu laĭ Khua Yang gơmơi Yêsu Krist. Amen. Ƀing ta hmư̆ mĭn ƀing čơđai anet, adoh mrô 103. Tŏ tui hơdră ƀing ta hmư̆ čơđai prŏng dơ̆ng. Adoh mrô 14. Tŏ tui ta sa čô iâu laĭ pơala, ơi Khư̆. Tui hăng hră anai pơthâo lĕ, ñu hmâo dua pŏk hră. Tơlơi ruă, đih sang pơgang 211. Ruă anŭn lĕ pô čih hră Mĭ Mor. Wa ñu Grik. Lăn, sa sŏp hră dơ̆ng, sa pŏk hră dơ̆ng. Djru iâu laĭ brơi kơ kiăng kơ Ơi Adai pap brơi, pơsuaih brơi. Pô čih hră Mĭ Niên. Ta hơdơr iâu laĭ, kâo sa čô iâu laĭ pơala. Abih bang sang Ơi Adai ƀing ta pơgop hơbĭt hăng kâo ƀing ta iâu laĭ brơi mơ̆n tơdruă ƀing ta. Ơ Khua Yang Ơi Adai, Ih jing Ơi Adai tơm brơi hrơi anai nanao hlŏng lar. Ƀu thâo pơplih ôh tơlơi khăp tơlơi pap Ih prŏng. Tơlơi dưi mơyang Ih hăng tăt gai hăng wai lăng kâo hăng abih bang mơnuih mơnam lŏn tơnah anai. Nanao nanao laih ƀu thâo pơdơi ôh. Mơguah anai kâo bơni hơơč Ih, tơlơi khăp tơlơi pap Ih pha brơi kơ kâo hăng abih bang sang Ơi Adai Ih hơdip amăng lŏn tơnah sa đeh anai, amăng sa rơkơm abih bang bruă gơmơi ngă pơpă gơmơi nao, Ih pha brơi kơ gơmơi suaih pral. Hrơi anai jing hrơi hiam klă gơmơi pơdơi amăng abih bang bruă gah sa rơkơm gơmơi. Gơmơi pioh kơ hrơi anai, hrơi kơkuh pơpŭ hăng bơni hơơč Ih. Mông anai jing kơ mông gơmơi nao amăng tơlơi iâu laĭ. Kâo đĭ tơ̆ng akŏ dŏ pơ anăp pơala brơi tơlơi iâu laĭ, blung hlâo rơkâo tơlơi khăp pap Ih pơpap brơi kâo mơ̆n. Mơnuih rơmơ̆n, mơnuih tơdu, mơnuih soh. Laih anŭn Ih pap brơi kâo, pap brơi sang anŏ kâo kơ kĕ mơ̆n. Mông anai ơ Ama ah, kâo gơmơi rơkâo pơala brơi kơ sang Ơi Adai, čang kơ Ih tăt gai, čang kơ Ih wai lăng, pha brơi tơlơi rơnŭk rơnua, pha brơi tơlơi suaih pral. Blung hlâo kơ ding kơna Ih mơ̆ng sang Ơi Adai klôm. Ơ Ama, Ih ruah, Ih dum, Ih dăp, čang kơ djru bruă mơ̆ng sang Ơi Adai klôm čar Việt Nam gah miền Nam gơmơi, wơ̆t kơ sang Ơi Adai klôm gah miền Bắc. Abih bang ding kơna jing Ih pô ruah, Ih dum, Ih dăp. Čang kơ pơjing kơ sang Ơi Adai, čang kơ pơdơ̆ng đĭ sang Ơi Adai. Pơtô pơhrăm ƀing djru đaŏ, čang kơ hmâo atur mơ̆ng tơlơi đaŏ, kơjăp mơ̆ng tơlơi đaŏ, čang kơ dưi hmâo tơlơi pơklaih. Ih pha brơi gơ̆. Ih djru mơ̆n jing kơ tỉnh Gia Lai gơmơi hmâo tơlơi akŏ pơjing, blung hlâo Ih djru kơ ding kơna dŏ amăng pôl pơala tỉnh Gia Lai, rơma čô. Gưl anai jing kơ phrâo prah laih, jing kơ hmâo thêm jơ̆ng kơ Ama Lina dơ̆ng. Rơma čô hrŏm hơbĭt djru bruă laih gưl thŭn 2025 hăng 26 gah anăp. Čang rơmang pha brơi kơ ñu suaih pral, hmâo tơlơi gơi thâo, hmâo tơlơi mĭn kơtang, tơlơi mơyang Ih dŏ hrŏm hăng djru kơ ñu, čang kơ dưi pơdơ̆ng krơ̆ng bruă amăng sang Ơi Adai tỉnh Gia Lai gơmơi anai. Ih djru mơ̆n sang kơ amăng tơlơi bruă akŏ pơjing amăng ding kơna laih anŭn tỉnh Gia Lai, jing kơ pôl pơala Jrai. Kơnang tơlơi khăp pap Ih dŏ hrŏm hơbĭt djru kơ jing kơ ding kơna Ih, hrup hăng laĭ mơsen akŏ. Čang kơ git gai amăng bruă akŏ pơjing amăng tơlơi iâu laĭ. Rĭm blan sa wơ̆t pơgop jơnum pioh mông iâu laĭ. Yua kơ tơ̆ng krah sang Ơi Adai dŏ kơƀah, dŏ tơnap, lu mơta bruă, ơ Ama tơdah ƀu iâu laĭ ôh. Ơ Ama ah, Ih ƀu thâo ôh. Gơmơi kiăng rơkâo, gơmơi kiăng iâu laĭ, Ih hmư̆, Ih laĭ glaĭ. Ơ Khua Yang, Ih djru mơ̆n jing kơ ding kơna Ih amăng tỉnh Gia Lai. Blung hlâo, laih anŭn Rơbeh 100 čô. Hrŏm hơbĭt hăng ƀing phrâo biă mơnuih hrăm. Hrŏm hơbĭt hăng ƀing pơtô pơyơr. Rơbeh kơ 200 čô. Ih pha brơi gơ̆ suaih pral hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Amăng anŭn hmâo kơnung djuai drơi, Yuan, Bahnar, laih anŭn Mông, laih anŭn lu kơnung djuai pơkŏn dơ̆ng. Dŏ tŭm hrŏm hơbĭt hăng dŏ amăng tỉnh Gia Lai gơmơi. Anŭn jing kơ abih bang ding kơna Ih wai lăng sang Ơi Adai, đa taih, đa jĕ, đa anet, đa prŏng. Čang mă Ih pha brơi gơ̆ hmâo pran kơtang, hmâo tơlơi thâo, čang kơ djru ană bă Ih amăng tỉnh Gia Lai, sang Ơi Adai. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, amăng tỉnh Gia Lai gơmơi hmâo bruă pơjing pơčĕ, laih anŭn hmâo biă đĭ, laih anŭn sang Ơi Adai. Truh kơ anai anai, jing kơ 82 boh chi hội, laih anŭn tôm rơtuh boh lễ điểm nhóm. Čang mă Ih pha brơi ƀing djru đaŏ sang Ơi Adai čang kơ prŏng tui, đĭ tui, čang ba glaĭ lu mơnuih, čang kơ ƀuh laih anŭn mă tŭ anăn Ih, đaŏ Ih, hlâo Ih či trŭn rai dơ̆ng. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, kâo rơkâo iâu laĭ kơnang Ih djru mơ̆n rĭm boh sang Ơi Adai, hmâo kơ ƀing djru bruă laih anŭn amăng tha sang yang. Ih čăm hlâo anŭn sang Ơi Adai plei Breng gơmơi. Blung hlâo Ih djru kơ mơ̆n ding kơna Ih, ơi Misen, wai lăng sang Ơi Adai plei Breng gơmơi. Čang mă Ih pha brơi ñu suaih pral. Thŭn ñu lu laih, samơ̆ čang mă Ih pha brơi ñu suaih pral, pran kơtang ai tơlơi pơmĭn, ƀơ̆ng jơlah bah pơhiăp, pơtô boh pơhiăp Ih, tơbiă mơ̆ng Ih pô, čang kơ djru ană bă Ih, hmâo atur, hmâo tơlơi kơjăp. Djru kơ ñu mơ̆n, čang kơ găn mơ̆ng tơlơi iâu laĭ, čang kơ hmâo tơlơi dưi mơyang Ih, tă tŭm hrŏm hơbĭt. Laih dưi puh đuaĭ yang sat, dưi pơsuaih ƀơi ƀing djông đưm tơm ruă, dưi rŭp tưh kơ ƀing lui wir. Ơ Ama ah, čang mă Ih pha brơi ding kơna Ih kar kaĭ mơ̆n, hrŏm hơbĭt djru bruă, laih Ama Kri An, ơi Tuñ, ơi Bưk, ơi Lina, hrŏm hơbĭt djru bruă amăng sang Ơi Adai kơ yŭ anŭn. Ih djru mơ̆n jing kơ tha sang yang plei Breng gơmơi anŭn plih 12 čô, wơ̆t kơ djru rĭm boh plei, tơring gah Ia Dơ gơmơi rĭm plei, plei Brel, plei Jut sa, Jut dua, plei Klah, plei Blang sa, Blang dua, Blang klâo, plei Tŏng. Abih bang gơmơi jing ƀing mă tŭ bruă Ih jao, jing dŏ amăng tha sang yang. Pha brơi gơmơi čang kơ suaih pral, pha brơi gơmơi čang rơnŏm hrŏm hơbĭt, sa ai sa pran jua, pơdơ̆ng jing sang Ơi Adai Ih, ơ Ama ai. Rơngiao mơ̆ng tha sang yang, lu kơ ƀing djru bruă, đa kơ djru bruă amăng anai čơđai hlăk ai hlăk krah, tha hrăl đah mơi đah rơkơi. Wơ̆t kơ abih bang djru bruă laih anŭn pih sang, djru bruă laih anŭn đuaĭ hyu ră ruai tơlơi phrâo hiam Ih. Đa kơ nao čuă ngui sang Ơi Adai anet. Ơ Ama ah, čang mă Ih pha brơi rĭm čô čang kơ nao, laih anŭn čang kơ hmâo ba rao tơlơi phrâo hiam Ih truh kơ lu anih, lu anŏk hlâo či rai dơ̆ng, ơ Ama ah. Khua Yang Yêsu ơi, rơkâo Ih djru mơ̆n sang Ơi Adai hmâo ƀing djru đaŏ. Ơ Ama ah, Ih ƀuh glaĭ hrơi anai sang Ơi Adai gơmơi plei Breng anai rơbeh 4000 čô hmâo đuaĭ đaŏ laih kơ Ih. Samơ̆ amăng anŭn đa mơ̆n đaŏ hmâo pran jua kơjăp. Ơ Ama ah, pơyơr drơi jăn pran jua kơ ñu, kơkuh pơpŭ Ih, duah mơnuih hơơč Ih, laih pơyơr Ih, laih dram gơnam, jên kăk, prăk su, lu kơ dram gơnam pơkŏn dơ̆ng. Anŭn jing kơ ƀing đaŏ. Hmâo mơ̆n amăng anŭn đa kơ ƀing đaŏ čă tui ayŏng, čă tui adơi, čă tui amĭ, čă tui ama. Ka hluh ka ƀuh rơđah ôh hơget tơlơi đaŏ jing. Ơ Ơi Adai ah, rơkâo Ih pơblang trang tơlơi bơngač Ih čang ñu hluh tơl ƀuh rơđah. Yua kơ tơlơi anŭn yơh ngă brơi kơ ñu khăp kơ tơlơi ñim ƀơ̆ng, khăp kơ tơlơi ngui ngơr gah lŏn tơnah asar đeh anai. Ơ Ama, Ih djru kơ ñu, pơblang kơ ñu, črang ƀing ñu tơlơi bơngač, čang kơ ñu thâo hluh ƀuh rơđah hơget tơlơi đaŏ jing, ơ Ama ah. Ih djru mơ̆n amăng đaŏ, yua kơ amăng tơlơi tơdu, wơ̆t tơlơi kơƀah, anŭn đa kơ lui wir. Ih pap brơi, hơdôm tŭ kơ ñu kĕ, čang kơ thâo wơ̆t glaĭ kơ Ih, ơ Ama. Lu ƀing djru đaŏ kar kaĭ mơ̆n, jing kơ trŏk jơlan. Đuaĭ tui pô anai, đuaĭ kơ tui grê dih. Ană mơnuih akŏ pơjing. Abih bang tơlơi anŭn, ơ Ama ah, kơnang tơlơi khăp pap Ih. Gơmơi huĭ mơ̆n, gơmơi đaŏ. Hrup hăng jing kơ drăng pơdai. Angĭn čang puh, laih ñu puh. Ơ Ama ah, Ih pap brơi kơ gơmơi đa. Ơ Khua Yang Yêsu hơi, djru mơ̆n jing hrơi anai. Ƀing ruă duăm. Hmâo mơ̆n đa ƀing đaŏ, đa ka ƀu đaŏ ôh. Tơlơi ruă duăm truh. Gơmơi hơdip rơnŭk đa anai. Mač man, kheng klin. Găm ƀơ̆ng kĕ pran jua drơi jăn gơmơi, ngă brơi drơi jăn lu kơ tơlơi ruă. Đa kơ ruă liệt, đa kơ ruă pơtŭk, đa ruă pơgrŭn, đa ruă rơka. Abih bang tơlơi anŭn, Ih jing Ơi Adai dŏ djŏp djang anih. Ih nao čuă, Ih nao ngui, Ih nao djru, Ih lum đa. Ră anai, hmâo dua čô ĭt đĭ, čang kơ hrŏm hơbĭt djru lĕ djru brơi. Mrô sa, jing ơi Grik, yua kơ ñu hmâo ruă laih, đih pơ sang Ơi Adai, đih pơ sang pơgang 211. Čang rơmang Ih dŏ tŭm hrŏm hơbĭt djru laih anŭn pơsuaih brơi tơlơi ruă ñu đa. Ih jing Ơi Adai, Ih ƀuh, Ih thâo ruă hơget. Ơ Ama, kơnang tơlơi mơyang Ih djru mơ̆n jing kơ anai ia drao kơt kaĭ mơ̆n. Sem hăng ƀuh tơlơi ruă ñu, čang kơ pơgrao brơi, čang kơ dưi suaih. Ih djru mơ̆n jing hrup hăng dua sa čô dơ̆ng, amĭ Niên, đah đĭ, klih mơ̆ng tơlơi ruă mơ̆n. Tơdah tơlơi soh, rơkâo tơlơi khăp pap prŏng Ih, pơpap brơi. Tơlơi ruă duăm ñu, čang rơmang Ih pơsuaih brơi, ơ Ama ah. Hăng tơlơi đaŏ kơ ñu, laih anŭn đĭ kơ pơčang kơnang Ih jing Ơi Adai, jing Yang, anŭn dih. Ih dŏ ƀơi lŏn tơnah. Ih pơsuaih brơi ƀing djur djam, ƀing duăm ruă. Ƀing bum mơta, ƀing ña tơngơ̆l, ƀing rơnwin rơwo, ƀing jŏ tơkai. Laih anŭn ƀing djai laih anŭn hơdip glaĭ. Yua kơ Ih jing Yang Ơi Adai, hrơi anai gơmơi đaŏ kơ Ih. Anăn Yêsu Krist, Ană Ơi Adai plơi Nazaret, Ih dŏ tŭm hrŏm hơbĭt gơmơi, pha brơi gơmơi dưi suaih mơ̆ng abih bang tơlơi djur djam duăm ruă. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, Ih djru mơ̆n phrâo anai, 30 hrơi rơgao. Ih tuh trŭn ia hơjan trŭn ƀơi lŏn tơnah asar đeh anai. Čang kơ lŏn tơnah pơda, kơyâo pơtâo čăt, hmua pơdai, ană plơi pla gơmơi hơdip. Samơ̆ ơ Khua Yang Yêsu hơi, tơlơi truh kơ čar Việt Nam, laih anŭn lu kơ čar pơkŏn kơt kaĭ mơ̆n, klih yua hlim hơjan, rơbŭ kơthel, kơtang kơtit, ngă brơi lŏn tơnah, lŏn tơsơr hơlơ̆m, ia lip klŏp, ngua pơdai, laih dram gơnam, sang pik. Hloh anŭn dơ̆ng, klŏp kơ ană mơnuih rơngiă lu biă mă. Ơ Ama ah, gơmơi lăng gơmơi ƀuh tơduă mơnuih mơnam gơmơi. Tơlơi khăp, tơlơi pap, gơmơi tơbiă rai, pran jua, tơlơi pơmĭn gơmơi, ƀlĕ ia mơta yơh. Yua kơ Ih hrih jing ană mơnuih gơmơi, hrup hăng gơmơi pô. Gơmơi lăng, gơmơi ƀuh, gơmơi rơngot. Samơ̆ abih bang tơlơi anŭn, ơ Ơi Adai ah. Hơget Ih či pơkra, hơget Ih či pơhrăm gơmơi lĕ. Čar Việt Nam gơmơi hmâo truh kơ 25 boh tỉnh gah Hrăt tih. Ơ Ama ah, biă mă ñu tỉnh Cao Bằng, tỉnh Lào Cai. Ơ Ama ah, tơlơi anŭn, hơget Ih čang pơhrăm kơ gơmơi. Ơ Ama ah, tơdah Ih čang pơrơ, čang pơdưh gơmơi, čang gơmơi đuaĭ kơ hlăng pơjing kơnang Ih. Yua hla hră tơlơi pơhiăp Ih, hră Dua Đăp mrô 81. Hlơi đuaĭ kơ jang kơnang Ih, abih bang hơget ñu ƀu truh. Ơ pô anŭn. Ơ Ama, Ih pap brơi, ană lŏn tơnah asar đeh čar Việt Nam gơmơi kah đaŏ. Ih djru mơ̆n čang rĭm čô gơmơi ƀuh glaĭ tơlơi anŭn. Čang rơp tưh gơmơi thâo đuaĭ kơ jang kơnang Ih jing Ơi Adai pô hrih pơjing. Ơ Ama ah. Hloh dơ̆ng Ih rơp tưh pran jua tơlơi đaŏ gơmơi hrơi anai. Yua Ih laĭ laih, laĭ lui hlâo laih kơ gơmơi. Hlâo Ih či trŭn rai, či hmâo tơlơi truh hlâo. Hrơi anai, djơ̆ mơ̆ ih čang pơkơnăl. Čang kơ rĭm čô gơmơi lăng gru pơkơnăl. Mông hăng hrơi ih či jăm, mlam či rai. Čang rơmang ih rôp tưh pran jua abih bang ƀing djru đaŏ. Čang đuaĭ kơ čang lĕ tơlơi čĕp čăm ih lu hloh, kơjăp hloh dơ̆ng ơ Ama ah. Ơ Khua Yang Yêsu hơi, rơnŭk hnal tuč, abih bang tơlơi anŭn ñu či truh. Yua kơ tơlơi hră pơhiăp ih hmâo laĭ laih kơ gơmơi. Amăng hră Mathiơ, hlâo ih đĭ glaĭ pơ adai adih. Hlâo ih nao pơ kiơ bơrkal, ih laĭ pơthâo kơ ding kơna ih hlâo. Tơlơi anai či truh. Tơl hrơi ih či jăm, mlam ih či rai. Mông anai Ama ah, ih djru mơ̆n jing kơ sang Ơi Adai gơmơi. Čang kơ abih bang ƀing djru đaŏ, hơduah amăng tơlơi hrăm boh pơhiăp ih. Boh pơhiăp ih jing boh pơhiăp tăt gai hăng wai lăng pran jua tơlơi hơdip tơlơi đaŏ gơmơi. Boh pơhiăp ih hrup hăng apui kơđen črang lan gơmơi rơbat. Boh pơhiăp ih jing kơ lĕ hrup hăng khil pơgang tơlơi hơdip gơmơi, gah bơngăt gơmơi, čang kơ pơgang glaĭ pran apui yang sat. Ơ Khua Yang sơai, ră anai ƀing đaŏ, ƀing djru đaŏ ih lu, samơ̆ kaih biă mă kiăng hrăm boh pơhiăp. Boh pơhiăp ih jing hmâo lu laih ră anai. Samơ̆ kaih biă mă mơnuih kiăng đŏk. Ơ Khua Yang sơai, djru kơ rôp tưh gơmơi čang kơ hmâo tơlơi atur amăng boh pơhiăp, čang kơ anai pơdơ̆ng glaĭ ayăt yang sat. Djru mơ̆n abih bang djru đaŏ, čang kơ hơduah amăng tơlơi pơhrăm. Đŏk hră tơlơi pơhiăp ih nanao rĭm hrơi, hrăm tơlơi pơhiăp ih nanao rĭm hrơi, ơ Ama. Khua Yang sơai, mông anai kâo pơyơr đĭ tôm tơlơi rơkâo, ih hmư̆ bĕ, ih laĭ glaĭ tui hăng ih kiăng. Kâo gơmơi hrŏm hơbĭt sa pran jua kâo iâu laĭ hăng anăn ih Pô Pơklaih gơmơi, Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Ƀing ta tŏ tui hơdră, ta hmư̆ mơ̆n ƀing tha ral adoh bơni hơơč Ơi Adai. Mrô 418, Ñu jing abih bang kơ kâo. Mơ̆ng tŏ tui ta hmư̆ tơlơi Ơi Adai pơhiăp, tơlơi hiăp Ơi Adai mơ̆ laĭ laih. Ƀu djơ̆ mơnuih hmư̆, samơ̆ mơnuih hmư̆ lĕ ngă tui, lui tơlơi soh. Anŭn yơh jing Ơi Adai yap tơpă hiam. Ră anai ƀing ta hăng tơlơi pŭ ta gŭ dơ̆ng jum tơ pơhiăp Ơi Adai. Ƀing ta tơdơ̆ng hmư̆ kâo đŏk hră pơhiăp Ơi Adai amăng hră Pơrơđah črăn 21, lăn 1 truh lăn 7. Kơnơ̆ng ta đŏk črăn phŭn. Adai phrâo laih anŭn lŏn tơnah phrâo. Giŏng anŭn kâo ƀuh adai phrâo laih anŭn lŏn tơnah phrâo. Adai hlâo adih laih anŭn lŏn tơnah hlâo anŭn rơngiă thĕng laih yơh. Laih anŭn kŏn ƀuh ia rơsĭ dơ̆ng lơi. Laih anŭn kâo ƀuh plei hiam klă, plei Yêrusalem phrâo mơ̆ng adai, mơ̆ng Ơi Adai hăng adai adih trŭn rai, pơrŏp rơmet kơ hiam kar hăng sa čô dra phrâo dŏ rơkơi bơnai rơmet pơkra nao bưp rơkơi ñu. Kâo hmư̆ jua asăp kơnaih pơhiăp mơ̆ng grê pơtao: Ră anai sang Ơi Adai dŏ tŏng krah ană mơnuih yơh. Ơi Adai či dŏ tŏng krah gơñu, laih anŭn gơñu jing ană plei pla Ñu yơh. Ơi Adai pô dŏ hrŏm hăng gơñu, laih anŭn jing Ơi Adai gơñu. Ñu či sut lui abih ia mơta mơ̆ng ia mơta gơñu. Ƀu hmâo dơ̆ng tah tơlơi djai, tơlơi hơning rơngot, tơlơi čŏk hia, ƀôdah tơlơi ruă nuă, yua kơ abih bang khul tơlơi sô, tơlơi hơdip rơgao rơngiă laih yơh. Giŏng anŭn pô dŏ ƀơi grê anŭn laĭ: Anai nê, kâo ngă abih bang tơlơi mơnơ̆ng jing phrâo yơh. Laih anŭn ñu laĭ hăng kâo mơ̆n: Čih pioh tơlơi anai bĕ, yua kơ khul tơlơi anai jing sĭt, laih anŭn ƀing gih dưi đaŏ yơh. Laih anŭn ñu laĭ: Giŏng laih yơh, kâo jing Alpha laih anŭn Ômêga, jing pô blung hlâo laih anŭn đŭt tơdơi. Kơ hlơi pô mơhao, kâo či brơi ñu mơñum ia hơdip mơ̆ng ia hlâo hơdip. Hlơi pô dưi hloh, kâo či brơi ñu jing ană kâo, laih anŭn kâo jing Ơi Adai ñu. Ƀing ta rŏk mơ̆ng črăn phŭn, hmâo đah laih. Hmâo dua wơ̆t, giŏng anŭn ta đŏk črăn phŭn. Sa, dua. Hlak anŭn kâo ƀuh adai phrâo, laih anŭn lŏn tơnah phrâo. Yua kơ adai blung hlâo, laih anŭn lŏn tơnah blung hlâo rơngiă hĭ laih. Laih anŭn ia rơsĭ ƀu hmâo dơ̆ng tah. Sa wơ̆t dơ̆ng. Hlak anŭn kâo ƀuh adai phrâo, laih anŭn lŏn tơnah phrâo. Yua kơ adai blung hlâo, laih anŭn lŏn tơnah blung hlâo rơngiă hĭ laih. Laih anŭn ia rơsĭ ƀu hmâo dơ̆ng tah. Hră Pơrơđah črăn 21, lăn 1 ta pioh mơ̆ng laĭ. Ơ Khua Yang Ơi Adai Ama ană mơhiam, ƀơi mông anai kâo rơkâo Ih pap kơ kâo đa, laih pap abih bang ƀing djru Ih mơ̆n. Ƀing gơmơi jing sa đeh mơnuih ƀu dưi tŭ mă tŭ ư ôh tơlơi mơyang, yua kơ gơmơi jing sa đeh mơnuih. Samơ̆ tơlơi pap Ih hmâo pha brơi Yêsu Krist trŭn rai djai pơala brơi. Laih anŭn Ih hmâo pha brơi mơhiam Ih trŭn rai dŏ hrŏm hơbĭt ană mơnuih. Yua anŭn rơkâo tơlơi dưi mơyang mơ̆ng mơhiam Ih pha brơi kâo laih rĭm čô gơmơi, kiăng kơ gơmơi hmâo tơlơi dưi mơyang, drơi jăn sơđeh, dưi thâo hluh mơ̆n tơlơi bruă mơyang Ih. Rơkâo Ih dŏ hơbĭt hăng kâo rĭm čô gơmơi hrăm hơbĭt, gơmơi bơni Ih Khua Yêsu Krist. Amen. Kâo abih bang dŏ tơbiă. Blung hlâo kơkuh kơ Ơi Adai, jing Yang kơ abih bang yang, Pơtao kơ abih bang pơtao, Khua kơ abih bang khua. Kơkuh kơ abih bang hmâo đaŏ Ơi Adai, gưt Ơi Adai, rai pơ sang jơnum kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Kơ Ơi Adai pha brơi lu hiam kơ rĭm čô ƀing ta ƀơi mơguah anai. Hrơi mơguah anai ƀing ta hmâo adoh bơni kơ Ơi Adai. Ƀing čơđai, hlăk ai, laih tha rơma. Anŭn pơdah brơi ƀing ta khăp Ơi Adai, pŭ Ơi Adai, bơni Ơi Adai, kơkuh Ơi Adai. Mông anai dơ̆ng ta pioh mông, mông pơhiăp Ơi Adai. Akŏ ñu tơlơi hrăm ră anai, plơi Ơi Adai hăng ngŏ. Abih bang ƀing ta kiăng adoh hơbĭt mrô 260. Rơkâo kơ ơi Đưn jing pô ba. Mrô 260. Jing plơi Ơi Adai hăng ngŏ. Rơkâo pô đeh đơn. Mrô 260. Rơkâo abih ta adoh mrô 260. Kâo nao pơ plơi Ơi Adai hăng ngŏ, pơ anŭn kâo dŏ nanao. Ơi Adai iâu kâo laih anŭn kơ kâo. bang ta, anai jing tơlơi pơtô djŏp laih kơ ƀing ta. Anai kâo či rŏk glaĭ, klah čun glaĭ kơ tơlơi hrăm ƀing ta. Plơi Ơi Adai hăng ngŏ. Yuan iâu mục đích chúng ta tin Chúa để làm gì? Hmâo sa čô ñu tơña kơ khua pơtô ƀing Yuan: Thưa mục sư, mục đích tin Chúa để làm gì? Mục sư trả lời: Mục đích tin Chúa chúng ta sẵn sàng đi về thiên đàng. Ủa, chỉ như thế thôi hả? Mục sư trả lời: Vâng, còn gì nữa? Mục đích chính của chúng ta tin Chúa là đi về thiên đàng. Bruă phŭn kơ tơlơi ƀing ta đaŏ, ƀu djơ̆ ôh ƀơi lŏn tơnah anai. Yang Yêsu trŭn rai dŏ plơi Israel amăng 33 thŭn. Bruă phŭn Yêsu trŭn rai pơ lŏn tơnah anai lui plơi hiam, lui plơi Ơi Adai adih, trŭn jing sa čô mơnuih. Ƀu djơ̆ ôh kiăng kơ pơklaih ƀing Israel mơ̆ng čar Rôm. Samơ̆ ƀing čar Rôm lĕ ñu hmâo tơlơi čang rơmang biă mă. Yang Mêsi trŭn rai, ngă pơtao, ngă khua wai Israel, giŏng anŭn puh đuaĭ ƀing ayăt Rôm tơjuă ƀing gơñu. Dŏ čang rơmang 700 thŭn. Tức là dân Do Thái chờ lời hứa của Đức Chúa Trời, Đấng Mêsi sẽ xuống trần gian để làm vua của dân Do Thái, lãnh đạo đuổi tất cả dân ngoại ra khỏi nước Do Thái để thành lập nước độc lập dưới sự cai trị của Đấng Christ, là Chúa Giêsu. Nhưng mà họ hy vọng, khi đang hy vọng Chúa đã đến, nhưng họ thấy Chúa không có lãnh đạo về chính trị, mà chỉ có lãnh đạo về thuộc linh thôi, thì họ không vừa lòng, họ phải giết Chúa Giêsu đi. Yang Mêsi, Ơi Adai hmâo ƀuăn laih, amăng hră Êsai čih. Yang Mêsi či trŭn rai, či ngă khua pơtao kơ ƀing Israel, gah bơngăt. Ƀing Israel ñu tơwơl, anŭn ñu mĭn čang rơmang Yang Mêsi trŭn rai, laih anŭn git gai ƀing Israel, laih anŭn tơgŭ krŭ, puh đuaĭ ƀing Rôm đuaĭ, laih anŭn ƀing ñu jing hĭ lŏn čar rơngai ƀu hmâo ayăt dơ̆ng tah. Anŭn jing tơlơi čang rơmang Israel. Samơ̆ tơguan 33 thŭn, Yêsu ƀu ngă bruă ôh. Ñu laĭ ƀu yua tah Yêsu anai, pŏng ñu djai pơkơyâo pơkăl. Bruă phŭn ñu ƀing ta đaŏ anai. Ƀu djơ̆ ôh kiăng kơ hmâo lŏn čar ƀơi lŏn tơnah anai. Bruă phŭn ƀing ta đaŏ kiăng kơ nao plơi Ơi Adai hăng ngŏ. Yuan akŏ tơlơi hrăm anai plơi Ơi Adai hăng ngŏ. Hră Pơrơđah črăn 21 lan 1 ta hmâo đŏk laih. Hlak anŭn kâo ƀuh adai phrâo laih lŏn tơnah phrâo. Hlơi ƀuh anai? Yôhan. Yang Bơngăt Hiam mŭt amăng ñu. Hlak ñu dŏ pơ plao ia Patmô. Yuan iâu đảo Patmô. Yang Hiam mŭt amăng ñu. Yang Hiam pŭ ñu đĭ ngŏ glông hloh abih bang glông. Lăng trŭn amăng lŏn tơnah anai. Laih anŭn ƀuh abih bang. Yang Hiam mŭt amăng ñu, dŏ amăng ñu, pŭ đĭ ñu nao pơ plơi hiam. Hmâo sa čô ơi khua pơtô, mục sư lĕ kâo wơr bĭt đeh, kâo mơ̆n wơr bĭt mă. Sa čô khua pơtô anai, arăng iâu ñu pơtô ƀui lin cả thế giới. Phrâo anai đôč. Dôm thŭn anai đôč. Anăn ñu kâo wơr bĭt laih mơ̆n. Ñu Arăng ba ñu đĭ dêh pơr nao truh pơ čar anih ñu nao anŭn. Arăng brơi ñu dŏ pơ đih khách sạn. Laih anŭn ƀing arăng jak jŭm ñu, kiăng kơ ñu nao ƀơ̆ng huă. Pơ anih hiam hloh, tức là mời mục sư đến dự để giảng bữa linh. Nhưng mà trước khi đến giảng thì ông phải ở nhà khách sạn. Đến khách sạn đó thì ông ở đó cầu nguyện, nhưng mà mục sư khác đến đón ông đi ăn sáng, nhưng ông từ chối. Ông không đi ăn, ông kiêng ăn cầu nguyện. Ñu pioh mông iâu laĭ. Pioh mông iâu laĭ giŏng anŭn. Laih anŭn giŏng iâu laĭ laih, hmâo yang rai ba ñu. Drơi jăn ñu dŏ ƀơi sưng, pô ñu, Ơi Adai ba ñu nao plei hiam, bưp Yêsu, bưp Abraham, bưp ƀing đaŏ đưm dih. Laih nao truh dih ƀuh Yêsu. Yêsu anŭn jing tơlơi bơngač. Ƀu thâo ƀuh ƀô̆ mơta drơi jăn, kơnơ̆ng ƀuh brơi bơngač đôč. Pô anŭn giŏng anŭn ñu glaĭ, brơi ñu glaĭ, kâo klah čun đôč. Laih anŭn ñu hmâo glaĭ drơi jăn hơdip glaĭ, dưh glaĭ mơ̆ng anŭn. Truh mơguah, ñu nao pơtô tơlơi phrâo abih pơ anih nao cả thế giới. Kâo wơr bĭt mơ̆n čar pơ čar Mi, čar hlơi. Laih hmâo sa čô đah kơmơi Hàn Quốc. Ñu dŏ mơ̆ng lŏn tơnah đôč. Samơ̆ Ơi Adai yăm hiam mŭt pran jua ñu. Brơi ñu nao pơ plei hiam. Hmâo pơ plei Lao dih, amĭ ti ñu djai 3 hrơi 3 mlam. Ơi Adai ba bơngăt ñu, arăng dŏ čŏk hia drơi jăn ñu. Samơ̆ pô ñu nao pơ plei hiam. Ơi Adai ƀu brơi mŭt plei hiam ôh. Ih ƀu dưi mŭt ôh, yua ih dŏ gri đôč. Ƀơi đôl, thâo đôl mơ̆n. Kơ gót chân á. Ih dŏ gri đôč. Ih ka ƀu dưi mŭt ôh. Ih khŏm glaĭ. Laih ñu ƀuh amĭ ƀan. Nao djai nao plei hiam amĭ ƀan pô pơkra hră tơlơi pơhiăp anai. Jĭt. Mơ̆ng ơi lŏng kơnang ñu jĭt. Tơlơi Jrai, blang tơlơi Jrai. Ñu sem ĕp ƀu djơ̆ jĭt ôh, ơi lŏng jĭt. Ơi ê, pơblang hrŏm hơbĭt hăng ama ƀan. Anai amĭ ƀan anŭn ñu nao djai laih nao plei hiam. Amĭ ti djai tơdơi nao bưp ñu pơ dih. Ƀuh ñu amăng jang plei hiam. Ơi Adai ƀu brơi ôh amĭ ti nao, brơi ñu glaĭ. Ñu laĭ: Ơ amĭ ti, ih rai hĭ. Ih ƀu mŭt ôh, ñu laĭ: Aka brơi mŭt ôh. Kâo či glaĭ, ih glaĭ lĕ thâo ƀan tuan dua tui ayŏng adơi bác sĩ ră anai, phó giám đốc bệnh viện Chư Sê ră anai. Đaŏ Ơi Adai dŏ ñu pai. Ñu laĭ ană kâo dŏ mơnơi ia krô̆ ia lŏk. Laĭ ƀing ơi hă. Lu mơnuih ƀuh nao truh plei hiam Ơi Adai. Ră glaĭ. Anŭn akŏ tơlơi hrăm anai, nao plei Ơi Adai ngŏ. Sa prŏng tơlơi hrăm, Ơi Adai, plei Ơi Adai hăng ngŏ jing anih pơpă. Ră anai, dêh pơr NASA nao tar ƀar amăng pơtŭ blan dêh kiăng ƀuh plei hiam, Ơi Adai ƀu brơi ƀuh ôh. Rơbâo, rơbâo, rơbâo lŏn. Rơbâo, rơbâo ƀing pơtŭ, ta ƀuh pơtŭ dih. Djơ̆ pơtŭ ôh. Ñu lŏn đôč, tơnah đôč. Samơ̆ yua kơ yang hrơi pơčrang nao ñu jing kơmlă bơngač djơ̆ mơnil. Ñu bơngač glaĭ, ta ƀu lĕ pơtŭ, hăt ñu boh lŏn. Klăk klai boh lŏn mơ̆ dih. Amăng anŭn plei hiam. Ơi Adai pioh, ƀu hmâo hlơi pô dưi nao đĭ yua tơlơi dêh pơr ôh. Ñu sem lŏn pă anih pă hmâo ia, hmâo angin, ƀing tỷ phú pơdrŏng či ba nao sang anŏ ñu dŏ pơ dih. Samơ̆ ka ƀuh ôh. Anih pă anŭn, amăng hră Yôhan črăn 14, lăn 1 lăn 3. Hiư̆m pă Yêsu laĭ? Hmâo lu mơnuih nao kiăng ƀuh, ka ƀuh ôh, Ơi Adai brơi ƀuh ôh. Samơ̆ Yêsu laĭ amăng hră Yôhan črăn 14. Ƀing ta juăt hmư̆ laih lăn anai. Samơ̆ kâo đŏk glaĭ kiăng ƀing ta hmư̆ pơhiăp Ơi Adai. Ñu čih đah brơi ƀing ta kiăng ta thâo. Anih anŭn anih pơplih hiam Ơi Adai mă brơi laih. Yêsu jing jơlan nao pơ Ama. Pran jua ƀing gih anăm bơngơ̆t hăng rŭng răng ôh. Đaŏ bĕ kơ Ơi Adai laih anŭn đaŏ kơ Kâo mơ̆n. Amăng sang Ama Kâo hmâo lu anih. Laih anŭn Kâo nao pơkra ƀing gih sa boh anih dŏ. Tơdah ƀu hmâo sĭt tui anŭn, Kâo ƀu laĭ kơ ƀing gih ôh. Giŏng kơ Kâo nao pơkra ƀing gih sa boh anih dŏ, Kâo či rai dơ̆ng, kiăng ba ƀing gih nao hrŏm hăng Kâo, kiăng kơ pơpă Kâo nao, ƀing gih či dŏ pơ anŭn mơ̆n. Pơpă plơi Ơi Adai hăng ngŏ dŏ. Anai jing anih Yang Yêsu dŏ. Yêsu dŏ pơpă, anŭn jing plơi hiam Ơi Adai, plơi hăng ngŏ yơh. Ƀing ta kiăng nao mơ̆n pơ plơi Ơi Adai hăng ngŏ. Yêsu ƀuăn laih: Pran jua gih anăm rŭng răng hăng bơngơ̆t ngăn ôh. Đaŏ bĕ kơ Ơi Adai. Đaŏ kơ Kâo mơ̆n, Yêsu laĭ. Kơnơ̆ng kơ đaŏ kơ Ơi Adai Ama, laih đaŏ Yêsu. Yêsu či ba ƀing ta nao pơ plơi Ơi Adai hăng ngŏ. Anih anŭn, tơdơi ta thâo krăn. Tal dua ta hrăm. Plơi Ơi Adai hăng ngŏ hiư̆m pă ñu kiăng pơblang. Plơi Ơi Adai hăng ngŏ. Kiăng pơblang ƀôdah kiăng laĭ plơi hiam, plơi rơnŭk rơnua. Plơi Ơi Adai hăng ngŏ đĕ plơi hiam, plơi rơnŭk rơnua. Hră Pơrơđah črăn 21 lăn 4. Plơi anŭn, plơi Yang Ơi Adai, plơi Yang Yêsu, plơi Yang Bơngăt Hiam dŏ. Plơi Ơi Adai dŏ, plơi Yang Yêsu dŏ, plơi Yang Bơngăt Hiam dŏ. Hiư̆m ta mĭn, anŭn jing plơi Ơi Adai hăng ngŏ. Ta kiăng nao wĭ. Plơi anŭn hiư̆m mă, plơi anŭn ăt biă mă, ƀu hmâo dơ̆ng tah plơi amăng lŏn tơnah anai hiam, rŏ, mơak, rơnŭk rơnua hloh kơ plơi anŭn, plơi Ơi Adai hăng ngŏ anŭn. Ƀing ta su duah, rai jơnum nanao hrơi juh, rai jơnum nanao hrơi klâo. Wơ̆t dah kơnuk kơna ngă sat anai dih, ta đuaĭ dŏp pơ anai, đuaĭ dŏp pơ adih. Tŭ ơ phak, tŭ ơ krư̆ đăl, yua kơ kiăng nao pơ plơi Ơi Adai hăng ngŏ. Mơyun hiam yơh kơ hlơi pô ñu dŏ tŏng ten amăng tơlơi đaŏ, tŏng ten tơlơi jơnum, tŏng ten iâu laĭ, tŏng ten amăng hrăm, ngă tui tơlơi hiăp Ơi Adai, kiăng kơ nao plơi Ơi Adai hăng ngŏ. Ô, mơyun hiam yơh kơ ƀing anŭn. Amăng plơi anŭn, tơl amăng ƀu hmâo tơlơi ƀlĕ ia mơta dơ̆ng tah. Ta dŏ lăm tah anai ta ƀlĕ ia mơta hia. Yua kơ rơngot kơ amĭ, yua kơ ama, rơngot kơ hmua adai, ră anai hmâo tơlơi rơngot ƀlĕ ia mơta hia nanao yơh. Pơ miền Bắc, gah Philippin, ƀôdah gah Trung Quốc, lŏn pư̆ čư̆ gơi ia lip nah lŏm djai abih bang ƀlĕ ia mơta hia. Rơngiă djai. Samơ̆ plơi Ơi Adai hăng ngŏ, Ơi Adai ñu lĕ či sut hia mơta, kiăng laĭ ƀu hmâo rơngot hning dơ̆ng tah, ƀu hmâo tơlơi čŏk hia dơ̆ng tah. Ƀu hmâo djai brŭ dơ̆ng tah. Anŭn jing plơi Yêrusalem phrâo. Plei yang dŏ, ƀu hmâo tơlơi ruă duăm, ƀu hmâo tơlơi huĭ bral, ƀu hmâo tơlơi huĭ kơ djai brŭ, ƀu hmâo tơlơi čŏk hia dơ̆ng tah. Ƀu hmâo jĕ bruă, ƀu hmâo ngă hma, ƀu hmâo pla phe, ƀu hmâo pla sầu riêng dơ̆ng tah. Sa čô ană ơi mục sư čơđai: Ba, ba ơi, thiên đàng có sầu riêng không? Ñu khăp ƀơ̆ng sầu riêng. Sa čô čơđai ñu tơña ama ñu, ama mục sư: Ba, ba ơi, thiên đàng có tivi không? Ñu mơ̆ lăng tivi. Amăng plei hiam, hơget mơ̆ng lŏn tơnah anai gri gren ƀu hmâo djă ba ôh. Ƀu hmâo tah. Plei Ơi Adai hăng ngŏ jing plei yang beng. Hră Pơđah črăn 21 lăn 23. Plei yang dŏ ƀu hmâo yang hrơi. Ƀu hmâo blan, ƀu hmâo pơtŭ, ƀu hmâo rơăt, ƀu hmâo pơiă lơi, ƀu hmâo ia hơjan, ƀu hmâo bŭ kơthel, ƀu hmâo lŏn pư̆ čư̆ pơgơi, kŏn hmâo hơgrăm klă, sét đánh anai, ƀu hmâo čir čar kơmlă lơi. Plei mơak biă mă yơh. Tơlŏk ƀing ta nguyên văn boh hiăp Ơi Adai. Plei anŭn ƀu kiăng yang hrơi ƀôdah yang blan pơčrang dơ̆ng tah. Yua kơ tơlơi guh kơang Ơi Adai pơčrang plei anŭn. Laih anŭn Ană Triu jing apui kơđen plei anŭn. Ƀing djuai mơnuih či rơbat nao hăng tơlơi bơngač plei anŭn. Laih anŭn ƀing pơtao lŏn tơnah či ba tơlơi guh kơang ƀing gơñu mŭt amăng plei anŭn. Pơtao lŏn tơnah anai kiăng laĭ pơtao ƀing đaŏ Ơi Adai. Khul bah amăng jang plei ƀu hmâo krư̆ dơ̆ng tah. Bah amăng ta hmâo krư̆, yua hmâo mlam. Ta hrơi, ta pŏk, mlam ta pĭt, ta krư̆. Samơ̆ amăng plei hiam Ơi Adai, bah amăng ƀu hmâo krư̆ dơ̆ng tah. Bơngač nanao. Amăng čar gah Phần Lan dih, amăng čar hơget dơ̆ng, Hà Lan dih, ñu iâu gah guai dih. 6 blan, 6 blan hmâo yang hrơi, 6 blan ƀu hmâo yang hrơi. 6 tháng có mặt trời, 6 tháng không mặt trời. Hmâo anih pơkŏn dơ̆ng, yang hrơi nanao rai ƀu hmâo kơnăm mơmŏt ôh. Amăng lŏn tơnah anai, hmâo anai, anih anŭn. Yang hrơi pơčrang anai ñu dŏ gŏk kơ dih. Hmâo kơnăm mơnam nao. Hmâo bơngač bơngač nanao. Samơ̆ amăng plei hiam Ơi Adai bơngač nanao. Ƀing ta ƀu thâo pĭt dơ̆ng tah. Ƀu hmâo huă asơi, ƀu hmâo mơñum ia. Ƀu hmâo ƀơ̆ng ƀañ dơ̆ng tah, Ơi Adai brơi hơdip, kơnơ̆ng kơ tơlơi hơdip nanao. Jing yang mơ̆n. Ơi Adai ƀu thâo ƀơ̆ng huă, Ơi Adai ƀu thâo mơñum ia. Ơi Adai ƀu thâo pĭt. Mơ̆ng anŭn tơdăp sa tuh tơlơi laĭ. Pô wai lăng kâo, Dawid anai, pô wai lăng kâo ƀu thâo pĭt wơr ôh. Yang ƀu thâo pĭt, ƀing ta ƀu thâo pĭt mơ̆n. Plei hiam. Ƀu ang. Yua kơ anŭn ƀu hmâo mlam dơ̆ng ôh. Arăng či ba tơlơi guh ang, jing tơlơi ang yang laih anŭn tơlơi pŭ kơ khul djuai mơnuih mŭt amăng anŭn. Abih bang ƀing hơbăk drăk, ƀing ngă tơlơi ƀun mŭt, khel hrup ta areh anŭn. Ƀing plĕč ƀlŏr, leng kơ ƀu dưi mŭt amăng plei anŭn ôh. Samơ̆ kơnơ̆ng ƀing mơnuih hmâo anăn čih amăng sŏp hră tơlơi hơdip Ană Triu Ơi Adai. Mơyun hiam yơh kơ hlơi pô hmâo anăn laih amăng drôm hră Ană Triu Ơi Adai, Yêsu čih anăn laih. Ƀing ta hmâo laih kă? Hlơi hmâo laih yơr ngăn. Hlơi ka hmâo yơr ngăn. Pi păn ôh. Dŏ Yêsu đŏk brơi ta, ta tăn ôh. Mơyŭn hiam hlơi pô hmâo anăn amăng plơi hiam. Plơi yang bang dŏ. Tơm brơi mơnao ngui pơ sang anŏ. Anai ană tơčô ñu nao thi, ngă giáo viên mầm non. Ñu nao thi, ñu hợp đồng thŭn anai. Kiăng kơ đĭ nao ngă anai sĭt chính thức khŏm thi hlŏng. Ƀing arăng khuyên mơkŏn hlơi pô ñu brơi blơi đề 100 triệu. Một đề thi 100 triệu. Ƀing Yuan blơi kơt keng. Một đề thi đến 100 triệu, hlơi kiăng 200 triệu. Samơ̆ ñu ƀun rin hĭ năp ƀu hmâo blơi ôh. Anŭn ñu ră ñu nao prăp met nao thi bưp Yuan. Nao pă nao thi plŏng kiăng anai mŭt ƀing čê. Ñu kiăng 100 triệu mơi ƀu hmâo, hmâo prăk. Ƀuh, ƀuh, brơi bĕ. 100 triệu rai sĭt lah. Ih dŏ kah ih hmâo kiăng tŏ pă pă pă. Ñu laĭ mơi hmâo. Ơi Adai ñu brơi kơ ñu mŭt nao thi plŏng. Arăng hlơ̆ng công khai pơdah brơi mă hră đề thi mơnăp čih công khai mơtam yơh. Samơ̆ ñu kơnơ̆ng yua tơlơi iâu laĭ Ơi Adai. Ơi Adai brơi ñu điểm cao. Dưi pơtô thành phố, dưi pơtô pơ anai mơ̆n, samơ̆ ñu ruah pơ anai. Kơ brơi mơ̆n nao. Ñu laĭ pô rơkơi ñu anŭn ama, amĭ ama nao čar Mi. Ñu čang tơlơi rup tơm brơi, dŏ čar Mi dih. Yă ñu hia nao, ñu laĭ. Yă mơ̆ dih hia ueh glaĭ čar Việt Nam. Čô anai hia yua kơ amĭ ñu nao hrăm. Hiăp rai kơ ñu, anai, anai. Ană tâo ñu laĭ. Hiư̆m kâo či ngă anai, kâo či alum čô anai hia mơ̆n, laĭ čôp, alum yă ñu hia mơ̆n. Hia rơngot ƀu kiăng nao ôh čar Mi, kiăng glaĭ čar Việt Nam. Ơi ñu tha mă bruă arăng, ueh anai jik hua. Čar Mi laih arăng tui duah hia kiăng nao. Samơ̆ mơnuih hia kiăng glaĭ. Nao plơi hiam ƀu djơ̆ čar Mi ôh. Mục sư Asa năm 71, 72 ñu djai. Djai jăk. Drơi jăn ñu dŏ mơnah anai arăng iâu laĭ brơi kơ ñu. Kâo bĭt ôh dôm hrơi, tơjuh hrơi hă ñu djai. Ñu nao plơi hiam. Ñu nao plơi hiam abih bang Ơi Adai ba ană mục sư A, ană ñu Jimmy dŏ pơ čar Mi ră anai. Ñu hmâo tơlơi mơyang tăng tĕt biă mă. Ñu nao čar, ñu ană ñu čar Mi ră anai. Anŭn ñu jing mục sư Asa hmâo tơlơi seh mơyang Ơi Adai brơi djai nao plơi hiam. Nao abih mơ̆ng plơi hiam Ơi Adai ba nao ñu. Giŏng ñu hơdip glaĭ. Ñu ruai glaĭ abih bang. Ƀing Mi mă ñu ba nao pơ sang tổng thống Mi pơ čar Mi dih. Ñu ih lăng plơi hiam hrup anai mơ̆n. Ơ, ñu plơi hiam. Nao plơi hiam rơgoh mơ̆ng čar Mi ka hmâo đĭ sĕt ôh. Plơi hiam mah sơrŭč. Ta hrăm tal klâo. Plơi Ơi Adai hăng ngŏ hmâo hlơi nao laih. Hmâo hlơi nao laih ka. Hlơi lĕ hmâo laih yơr ngăn. Hlơi lĕ ka ôh yơr ngăn. Pi păn yơr ngăn ôh hê. Ta či hrăm. Plơi hiam, plơi Ơi Adai hăng ngŏ hmâo mơnuih nao laih. Mrô sa, hră Ơi Adai brơi thâo krăn Ênôk. Hlak dŏ hơdip mơ̆ng tơnah anai, jĕ bruă ngă hma hrup ƀing ta mơ̆n. Samơ̆ ñu tơlơi hơdip ñu ngă pơmơak Ơi Adai. Ơi Adai ƀu brơi ñu djai ôh, hlŏng ba đĭ drơi jăn ñu nao plơi hiam hlâo mơtam. Ƀu hmâo găn tơlơi djai ôh. Ênôk. Mrô dua hlơi? Êli. Êli dŏ mơnah anai jĕ bruă ngă hma hrup ƀing ta mơ̆n. Amăng Israel anŭn hmâo ƀing pơtao sat, ƀing Israel ƀu hiam ôh. Bơnai ñu Jezebel. Pơtao Ahap sat ƀai mă Jezebel. Sa čô pơtao ƀing đaŏ mơ̆ dŏ bơnai ƀing mơnuih ƀu đaŏ. Jezebel jing pơgao ang sat ƀai biă mă. Brơi kơ abih bang ƀing kơkuh rup yang, ƀu kơkuh kơ Ơi Adai ôh, kơkuh yang Baal. Êli hil biă mă. Ơi Adai brơi ñu iâu laĭ 3 thŭn hăm kơnah ƀu hmâo ia hơjan ôh. Phak abih bang ƀing ñu. Pơtao tui duah Êli. Kiăng kơ pơgŏ ñu kiăng iâu laĭ, ñu ƀu laĭ ôh. Ñu đuaĭ dŏp. Ơi Adai brơi čim ă čem Êli hơdip. Giŏng abih laih, ñu iâu laĭ, hmâo dêh 3 thŭn kơnah dơ̆ng, hmâo glaĭ ia hơjan dơ̆ng. Pô anai ngă pơmơak Ơi Adai. Ơi Adai hmư̆ hiăp ñu. Ơi Adai jing yang, Êli jing mơnuih. Samơ̆ ñu iâu laĭ djơ̆ tui Ơi Adai kiăng, Ơi Adai brơi 3 thŭn kơnah ƀing Israel ƀu hmâo ia hơjan ôh. Giŏng anŭn laih, laih anŭn ñu brơi iâu laĭ dơ̆ng Ơi Adai brơi ia hơjan, Ơi Adai hmư̆ ñu, yua ñu iâu laĭ djơ̆ tui Ơi Adai kiăng. Ñu gŭ pơrai hĭ abih bang thuyết thách lông lăng. Gih lĕ yang Baal sĭt, mơi lĕ yang Ơi Adai sĭt, lông lăng. Gih kơ anŭn, gih ngă yang gih, mơi ngă kơ mơi. Dưi mơi mơi pơrai gih, dưi gih pơrai mơi. Jing yơh thách thức hăng ƀing kơnuk kơna. Hlăk anŭn. Abih bang ƀing yang Baal ngă yang, iâu yang čŏng. Mơguah truh klăm. Taih gơr. Kiăng kơ apui mơ̆ng adai dêh čuh ƀu hmâo hơget ôh. Ñu thâo yang kơ pĭt thâo wă. Taih gơr, taih gơr dung dung ngă kơ kiăng yang ñu pơdưh, ƀu dưh mơ̆n, ƀu nao ngă ôh. Giŏng yơh, giŏng laih, brơi kâo. Ñu mă, ƀơi kơnưl, pioh djuh, pioh triu, pioh rơmô, kơdŏng tuh ia, jum dar bư̆ bơnư̆, hmâo ia sa tuh thêm ia, sa abih djuh. Iâu laĭ Ơi Adai. Prŏng apui ƀơi adai blip, čuh abih bang mơnơ̆ng ngă yang anŭn. Anŭn abih bang ană plơi pla wơ̆t glaĭ Ơi Adai. Pơdjai abih 400 dŭm, dŭm rơtuh čô ƀing pô laĭ hlâo ƀlŏr. Ơi Adai khăp ñu, Ơi Adai pap ñu, ñu ƀu djai tah. Hmâo dêh seh Ơi Adai, dêh seh biă seh mơyang, dêh seh rai pơ ñu, ñu lŏng đĭ dêh seh anŭn đĭ nao. Êliêsê jing pô phŭ tă ñu. Dŏ glaĭ. Ñu glŏm ao ñu lĕ trŭn mă ao anŭn Êliêsê bat amăng glah ia, ƀu găn kơ đĭ sŏng pơtô. Dua čô nao plei hiam Ơi Adai, ƀu găn tơlơi djai ôh. Hlơi dơ̆ng? Hlơi dơ̆ng? Ƀing hlơi nao plei hiam dơ̆ng? Ƀing găn tơlơi djai laih, hlâo kơ ia lip. Ta ƀu thâo krăn ôh, hlơi nao plei hiam. Samơ̆ Nôê, sang Nôê, sapăn čô nao plei hiam Ơi Adai. Samơ̆ găn tơlơi djai. Ơi Abraham, Isak, Yakôb, Yôsep, Môis, Yôsuê, Kaleb, ơi Samuel, ơi Dawid, lu pơkŏn rơnŭk hrăp nao plei hiam găn tơlơi djai. Môis lĕ jing Ơi Adai yua ñu hrup hăng Êli anai. Soh hơet đôč. Đơ̆ng anai, đơ̆ng lĕ Môis nao plei hiam hlâo hrup hăng Êli mơ̆n. Samơ̆ Ơi Adai laĭ, tơdah kiăng kơ ia, ih kơnơ̆ng mă gai jra ih črâo mơi boh pơtâo, pơtâo biă ia yơh. Samơ̆ ană plơi pla thắc mắc, ô, gleh glan biă mă. 2 triệu ană plơi pla. Pô anai phara, pô adih phara, brŏk mơnăp ñu mơnăm eng. Ñu mă gai jra hlŏng ôh taih hlŏng. Taih sa, taih lăi dua, taih lăi klâo, biă ia. Ơi Adai rơngot mă. Ơi Adai kiăng kơ črâo đôč tơlơi mơyang Ơi Adai, ƀu tơguan kơ taih ôh. Mơ̆ng anŭn Ơi Adai kơ soh dŭm anŭn đôč. Abih pơkŏn lĕ amăng hră pơhiăp lĕ, ƀu hmâo pô ôh luă gŭ hrup hăng Môis. Samơ̆ ƀơi mông anŭn mơnăm eng. Taih pơtâo biă ia mơ̆n. Samơ̆ Ơi Adai ƀu brơi ñu nao plei hiam hăng drơi jăn ôh, khŏm găn tơlơi djai. Ñu djai lĕ, Ơi Adai ƀu brơi ôh ƀing Israel dơr. Tơdah Israel dơr lĕ ƀing Israel pơkơkuh Ơi Adai đa kơkuh kơ drơi jăn Môis anŭn yơh. Anŭn yơh Ơi Adai dơr, ling jang nao dơr. Ƀing Lucifer dơ̆ng nao sua tŏ, mă tŏ drơi jăn Môis anŭn, kiăng dơr pơkŏn, kiăng kơ ană pla kơkuh kơ drơi jăn Môis anŭn. Samơ̆ Ơi Adai ƀu brơi sua tŏ, brơi Ơi Adai mŭk pơpă, klang ñu pơpă, čư̆ pơpă, ling jang nao mŭk brơi ñu. Samơ̆ ñu nao plei hiam, ñu găn tơlơi djai. Lu pô pơkŏn dơ̆ng ta ƀu hmâo rŏk anăn tah. Hrup hăng Rêbeka anai, hrup hăng Rachel anai, bơnai Abraham, bơnai Isak Yakôb. Ñu dưi nao plei hiam anai, samơ̆ kâo anăn đŏk brơi ƀing phŭn phŭn đôč. Rơnŭk Yêsu dơ̆ng, hlơi? Hmâo sa čô phaih ñu pô. Arăng pơ̆ng hăng Yêsu pơ kyâo bơkal. Sa čô laĭ: Ơ Yêsu, tơdah ih jing Ơi Adai, ih dŏ trŭn mơ̆ng kyâo bơkal bĕ. Ană plei pla či ƀuh, lĕ či đaŏ kơ ih. Ñu hơmiah, ñu ƀu đaŏ ôh, ñu hơmiah. Sa čô lĕ ih laĭ hơget anŭn, ñu hmâo tơlơi soh ôh, sa čô pơkŏn kah hnuă. Ñu djai yua tơlơi soh ƀing ta. Ta lăp kơ djai. Ñu laĭ: Ơ Khua Yang, tơdah ih nao plei hiam ih dơr kơ đa. Dơr kơ đa, ƀu hmâo ngă pơtĕm ôh, ƀu hmâo ih laĭ tui anŭn đaŏ ôh. Ih dơr kơ ka đa dŭm anŭn đôč. Ñu jing hmâo tơlơi đaŏ laih. Yêsu laĭ: Mông anai ih nao hrŏm kâo pơ Paradi adih. Tơdơi kơ rơnŭk Yêsu anŭn, sa čô blung hlâo nao plei hiam, plei Ơi Adai ngŏ. Lazarơ hăng lu pô pơkŏn. Kơdơ̆ng Yakơ arăng čŏng tơkuai ñu. Êtiên arăng glŏm pơtâo djai ñu. Ƀing anai, ƀing nao pơ plei Ơi Adai ngŏ laih. Kơdơ̆ng abih bang ƀing hmâo pran jua tơlơi pơmĭn hiam đaŏ Ơi Adai. Êphêsô črăn 4, lơ̆m 23, 24. Ƀing đaŏ kơ Ơi Adai hmâo pran jua tơlơi pơmĭn plih phrâo. Plih phrâo abih bang. Dŭm sô rơgao hĭ abih bang phrâo sel đôč. Ƀing phrâo tơlơi pơmĭn pran jua ñu hrup hăng Yêsu pơmĭn. 2 Kôrintô črăn 5 lơ̆m 17, ta hmư̆ nanao laih anai. Hlơi pô mŭt amăng Krist, kiăng hlơi pô đaŏ Yêsu Krist anŭn, Yang Krist anŭn mŭt amăng pran jua ñu, Yang Hiam mŭt amăng pran jua ñu anŭn, pô anŭn reh ƀu mŭt kơ tơlơi soh sat. Dŭm tơlơi pai hŏt sĕp sŏp yom ta, tơlơi dŏp yom tê lui abih. Dơ̆ng hmâo pran jua phrâo, tơlơi pơmĭn phrâo abih bang. Dŭm sô rơgao hĭ. Hră Pơđah, črăn 14, lăn 13 ƀing mơ̆n. Mơyun hiam yơh hlơi pô djai amăng tơlơi đaŏ amăng Khua Yang. Ƀing djai amăng tơlơi đaŏ. Ƀing anŭn yơh nao pơ plei hiam Ơi Adai laih. Ƀing hlơi dơ̆ng, ƀing ka hmư̆ tơlơi anăm pơtô Ơi Adai ôh. Samơ̆ hmâo pran jua hiam. Rơnŭk tơdơi kơ Adam lĕ, ka arăng pơtô kơ Yêsu kơ ñu ôh. Yêsu ka trŭn rai pơ anai ôh. Rơnŭk Nôê lĕ arăng ka pơtô mơ̆n kơ Yêsu djai hơdip glaĭ, yua Yêsu ka trŭn rai ôh. Tơdơi kơ Nôê dơ̆ng kar kaĭ mơ̆n, ană čô Nôê dơ̆ng ka hmâo mơ̆n pơtô kơ Ơi Adai Yêsu kơ ñu. Rơnŭk Abraham dơ̆ng, tơdơi kơ Abraham ka hmâo mơ̆n. Ƀing anŭn Ơi Adai brơi nao plei hiam. Wơ̆t dah ñu ka đaŏ Yêsu ôh, samơ̆ Ơi Adai či phat kơđi tui hăng bruă ñu ngă. Hêbrơ črăn 9, lăn 27. Anai yơh jing Ơi Adai khŏm phat kơđi abih bang mơnuih tui bruă ñu hmâo ngă. Ñu dưi nao plei hiam, hăng ƀu nao plei hiam lĕ, yua pô ñu. Abih bang mơnuih khŏm djai ha wơ̆t, giŏng anŭn khŏm nao tŭ phat kơđi mơ̆ng Ơi Adai. Abih bang tha muai čơđai khŏm găn tơlơi djai rơnŭk ta anai. Rơnŭk tơdơi kơ Adam, rơnŭk tơdơi kơ Nôê, rơnŭk tơdơi kơ Abraham. Khŏm găn tơlơi djai. Giŏng anŭn nao pơđih phat kơđi. Ih dưi nao plei hiam, hăng ƀu nao plei hiam lĕ, yua bruă pô ta ngă. Yuan iâu Đức Chúa Trời sẽ phán xét theo lương tâm. Ơi Adai phat kơđi tui hăng pran jua ƀing ta hiam ƀôdah sat. Ơi Adai ƀu sat ôh. Hlơi pô ñu hmư̆ laih arăng pơtô blang, mơ̆ hơngah tơlơi đaŏ, ñu anŭn nao pơ war apui laih. Hlơ̆ng păt pơ war apui laih. Samơ̆ hlơi pô ka hmư̆ ôh arăng pơtô tơlơi Ơi Adai khăp, Ơi Adai pap, ñu anŭn ƀu thâo ƀuh yŭ ngŏ ôh. Ñu ƀu thâo tơlơi hơget hiam ƀôdah sat. Samơ̆ Ơi Adai pioh laih 10 tơlơi juăt. Pioh brơi, ƀu djơ̆ 10 tơlơi juăt amăng boh pơtâo mă hră hrup ta đŏk thuốc anai ôh. Samơ̆ 10 tơlơi juăt anŭn kơnuih hiam Ơi Adai dưm laih amăng rĭm čô. Mơ̆ng Adam Êwa, mơ̆ng kơ Nôê, mơ̆ng Abraham dih, Ơi Adai pioh laih. Wơ̆t dah Môis ka čih ôh 10 tơlơi juăt. Samơ̆ hmâo laih tơlơi juăt anŭn. Tơdơi kơ Môis čih anŭn, tơlơi juăt anŭn dưm laih amăng pran jua, thâo krăn tơlơi hiam tơlơi sat. Samơ̆ dah pô anai, ka hmư̆ arăng pơtô kơ Ơi Adai Yêsu ôh, samơ̆ Ơi Adai phat kơđi tui hăng bruă ñu ngă. Bruă ñu ngă anŭn hiam ƀôdah sat. Tơdah ñu ngă hiam, ñu dưi nao plei hiam. Ka đaŏ Yêsu ôh. Yua kơ ñu rơnŭk hlâo kơ Yêsu anai. Laih rơnŭk ta anai kơ mơ̆n, tơdơi kơ rơnŭk Yêsu. Yêsu djai nao plei hiam laih, ƀing ană čư̆ čan, ƀing Jrai ƀai ƀing ta. Dŏ amăng glai klô, ƀu hmâo hlơi pơtô Yêsu kơ ñu ôh. Ƀing anŭn Ơi Adai či phat kơđi tui hăng tơpă. Yua tòa án lương tâm. Ơi Adai dưm laih tơlơi juăt ñu. Ih thâo tơlơi klĕ jing soh. Ƀu guăn ih hrăm 10 tơlơi juăt ôh. Ih thâo pô laih. Samơ̆ ih dŏ klĕ lĕ ih nao war apui. Yua anŭn yơh, hră Pơrơđah črăn 20, lan 11 hăng lan 15. Kâo đŏk ƀing ta. Ơi Adai phat kơđi ƀing ƀu đaŏ. Giŏng anŭn kâo ƀuh sa boh grê pơtao kô̆, laih anŭn sa čô dŏ ƀơi anŭn. Tơdah, tơnah laih anŭn adai đuaĭ thĕng yơh ƀơi anăp ñu, ƀu hmâo ƀuh dơ̆ng tah. Laih anŭn kâo ƀuh ƀing djai wơ̆t prŏng wơ̆t anet dŏ ƀơi grê pơtao. Lu hơdrôm hră pŏk laih, laih anŭn lu hơdrôm hră pơkŏn dơ̆ng, hơdrôm hră tơlơi hơdip pŏk laih mơ̆n. Ơi Adai phat kơđi ƀing djai tui hăng bruă gơñu hmâo ngă, kar hăng hơdrôm hră anŭn hmâo čih laih. Ia rơsĭ pơglaĭ kơ ƀing djai amăng ñu, tơlơi djai laih anŭn plơi atâo ƀing mơnuih djai hơđeh pơglaĭ ƀing mơnuih gơñu hmâo mă. Ơi Adai phat kơđi abih bang gơñu tui hăng bruă ñu hmâo ngă. Hră Ơi Adai čih tui hmâo ngă. Ƀing ka hmư̆ pơhiăp Ơi Adai ôh, Ơi Adai phat kơđi tui hăng bruă ñu hmâo ngă. Mathiơ črăn 19, lan 16 truh pơ 20. Hlak anŭn hmâo sa čô ƀing mơnuih đah kơmơi, đah rơkơi nao jĕ, pap ñai. Laih anŭn hmâo sa čô mơnuih, pap ñai kâo đŏk lan 13 hlâo hŏ. Arăng ba nao pơ ƀing čơđai nao pơ Yêsu kiăng kơ gơñu ăh tơngan ƀơi gơñu. Laih anŭn iâu laĭ brơi gơñu, samơ̆ hmâo ƀing ding kơna Yêsu khă ƀing čơđai. Yêsu laĭ glaĭ: Brơi ƀing čơđai rai pơ Kâo, anăm khă gơñu ôh, yua kơ dêh čar pơtao Ơi Adai pioh brơi kơ ƀing mơnuih hmâo pran jua kar hăng ƀing čơđai anai. Yêsu ăh tơngan brơi ƀing čơđai, laih anŭn gơñu đuaĭ mơ̆ng anŭn. Hmâo ƀing amĭ ama ba nao čơđai pơ Yêsu kiăng iâu laĭ ăh tơngan brơi tơlơi mơyun hiam. Ƀing ding kơna ñu laĭ prŭng: Đuaĭ, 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 anăm ba rai pơ anai ôh. Yêsu anăm khă ñu ôh, rai čơđai bĕ. Yêsu laĭ hlơi pô hmâo pran jua hrup čơđai, Ƀing čơđai ka thâo klĕ, thâo dăp, ka hlĭn ƀlŏr, ka ƀrưh mơyah gao ang, ƀơ̆ng ñu măt pai wăn ƀai ngă số đề ôh. Čơđai anŭn hiam klă biă mă yơh, ƀing anŭn wơ̆t dah ƀu hmâo đaŏ kơ Yêsu ôh. Ka thâo krăn Yêsu ôh, Ơi Adai ôh. Ƀing anŭn dưi nao plei hiam Ơi Adai. Ƀing tha rơma, tơdơi kơ rơnŭk Yêsu, tơdơi kơ rơnŭk Nôê, tơdơi kơ Abraham, tơdơi kơ Adam. Tơdah ñu hmâo pran jua hrup čơđai, ñu dưi nao plei hiam Ơi Adai. Ƀing djai, ƀing tha, ƀing čơđai, či nao anih phat kơđi soh đôč. Kâo đaŏ ƀing čơđai nao plei hiam lu hloh kơ ƀing tha. Ƀing čơđai djai mơ̆ng kian amĭ ñu, ƀing čơđai phrâo tơkeng kơ yŭ 12 thŭn. Yua hơget arăng lŏn tơnah anai, tơdah ñu ka đu 12 thŭn ôh, ñu ka thâo krăn tơlơi hiam tơlơi sat ôh. Kơnuk kơna anai phat kơđi dưới 17 tuổi, ka ƀu brơi đi tù ôh. Ngă chứng minh thư, khŏm 14, 15 thŭn kah, tui ngă chứng minh thư. Gah anŭn ƀu hmâo, yua hơget ih iâu ñu čơđai. Ƀing ta lĕ 13 thŭn kah khŏm ñu tŭ tơlơi iâu laĭ, 15 thŭn tŭ iâu laĭ. Hlăk anŭn jing ñu dŏ čơđai. Ơi Adai ƀu yap ba ñu jing mơnuih soh. Hră Adoh Đăp 32 lăn 1 2. Thi Thiên đoạn 32 câu 1 câu 2. Kâo đŏk ƀing ta. Ăt yơh kơ hlơi pô ñu ngă gao, tơlơi ñu ngă gao Ơi Adai pap brơi laih. Tơlơi soh ñu Ơi Adai lŏm lui laih. Ăt klă yơh kơ hlơi pô Ơi Adai ƀu yap ba tơlơi sat kơ ñu ngă. Laih anŭn amăng pran jua kơ ñu ƀu hmâo tơlơi plĕč ƀlŏr. Anai rơnŭk Abraham, rơnŭk Dawid, hmâo pluh tơlơi juăt laih. Ka thâo krăn Yêsu djai pơ kyâo bơrkal ôh. Ƀing anai ñu laĭ, mơyun hiam yơh, hlơi pô hmâo tơlơi soh laih, samơ̆ thâo kơhma̱l. Ơi Adai ƀu yap ba ôh ñu soh dơ̆ng. Dawid yơh soh pơdjai mơnuih. Dawid yơh soh yơh sua bơnai arăng. Samơ̆ ñu kơhma̱l soh ñu laĭ. Mơyun hiam yơh kơ hlơi pô ngă gao Ơi Adai pap brơi tơlơi soh ñu. Ơi Adai lŏm lui laih. Ăt klă yơh mơyun hiam yơh kơ hlơi pô Ơi Adai ƀu yap ba tơlơi ñu ngă gao ngă soh. Ñu ƀu hmâo plĕč ƀlŏr. Hlơi mơ̆ng ơi yă đưm dih. Truh rơnŭk ta anai, ka thâo krăn Yêsu djai pơ kyâo bơrkal ôh. Ka hmâo ră ruai anăn Ơi Adai ôh. Ñu anŭn hơdip hiam klă ñu tui nao plei hiam Ơi Adai. 1 Yôhan črăn 1 lăn 9. Anai jing pơdah brơi, hlơi pô ñu nao dưi nao plei hiam Ơi Adai, hăng ƀu nao plei hiam Ơi Adai. 1 Yôhan črăn 1 lăn 9 ñu laĭ: Samơ̆ tơdah ƀing ta phaih kơ tơlơi soh ƀing ta kơ Ơi Adai, Ñu djă tơlơi Ñu ƀuăn laih anŭn ngă tơlơi tơpă, Ñu či pap brơi tơlơi soh ƀing ta, laih anŭn pơrơgoh ƀing ta mơ̆ng abih bang tơlơi wê bŏ. Ƀing anŭn dưi nao plei hiam Ơi Adai. Ƀing djai laih, ñu nao pơ plei Ơi Adai dŏ. Hră Pơdah črăn 14 lăn 13b, Pô Pơtô črăn 12 lăn 14 mơ̆n. Ƀing đaŏ tong ten tơl djai. Ƀing anŭn hiư̆m pă? Mơyun hiam yơh hlơi pô djai amăng Khua Yang. Ƀing anŭn yơh dŏ pơ plei Ơi Adai hơngŏ laih ñu. Ƀing djai laih klăm brơi tăm dih, ta nao mŭ, ta nao dơr. Kâo djơ̆ amĭ kâo, ama kâo pô. Kâo đaŏ, amĭ ama kâo nao plei hiam. Yua hơget? Kâo thâo krăn ñu đaŏ, đaŏ yua mơ̆ng kâo mơ̆n. Thŭn 72 kâo blang kơ ñu, đe ñu tŭ mă đaŏ pơ sang Ơi Adai Pleiku. Ama kâo mơñum pai kơtơ̆ng tĭt. Rĭm hrơi mơñum pai. Samơ̆ ñu đaŏ kiăng hrơi anai rơgơi ƀu mơñum pai tah. Ñu nao pơ đồn tơhan, ñu ngă tơhan. Ñu ƀu nao blah wang ôh, ñu kơnơ̆ng wai đồn đôč. Arăng gơ̆p mơñum pai ñu laĭ kâo djai laih. Đaŏ hrơi anai mơ̆ hrơi gui ƀu mơñum pai, arăng jak mơñum pai ñu laĭ kâo djai laih. Hlơi pơtô ñu tơlơi djai, kah hrăm yơh lĭ ôh, kah baptem ôh. Ñu đaŏ hlŏng ƀu hmâo tơlơi, ta lĕ ƀu hmâo tơlơi mơñum pai dơ̆ng tah, tơl djai. Ama kâo. Ñu djai, arăng nao dơr ñu, arăng ƀing wai mơ̆ ƀuh, arăng hmâo mơnuih ba, pơngač ba ñu ƀing adih. Ama đưm đaŏ ten ƀai. Nao ƀu dai ñu tơlŏk hră pơhiăp. Ñu nao jĕ bruă ngă hmua, pơ hmua dih, ñu djă hră pơhiăp, ñu ƀuh ñu hlao tơ kâo ngă. Amĭ kâo pô kơ mơ̆n, kơ yă mơsen kơ ama ñu pô tong ten biă. Amĭ ñu kơ mơ̆n. Abih bang amĭ ama ƀing ta, adơi ayŏng ƀing ta ñu djai laih mơ̆ng tơlơi đaŏ, ñu nao laih pơ plơi Ơi Adai hơngŏ. Hmâo lu mơnuih, plơi Jut, plơi Brel, plơi Blang, plơi Klah, plơi Tŏng, plơi Breng ƀing ta răng mă bĕ. Hlơi pô ñu ngă pơsat hmâo bŭng, ñu anŭn đaŏ, pô anŭn ăt dŏ ƀơi pơsat đôč. Anai đôč hŏ, ih ngă brơi bŭng ñu hŏ. Ƀing Mi dơr, kơnơ̆ng kơ ngă pơnă, ñu yơh tơmeh đôč, čih anăn grai đôč. Samơ̆ grai đaŏ ñu dŏ mơ̆ng tơnah. Yua anŭn huĭ kơ ñu ŏt ngă brơi bŭng. Ñu dŏ hơdip ƀu hmâo ôh djru kơ ñu ƀăn ao. Dơ̆ ñu djai ngă brơi ñu samăng mă đă rơh, nao truh pơ 80 triệu ngă pơsat. Pran jua ih ƀơi pơsat. Ih ƀu hmâo đaŏ ôh ih nao plơi hiam. Ƀing ơi Long, misioner, ơi Sang ƀu brơi ôh ngă bŭng pơsat. Samơ̆ plơi Breng ta số 1 ngă bŭng pơsat. Yua kơ ih ƀu đaŏ ôh ñu nao plơi hiam. Ih đaŏ ñu dŏ. Kâo nao pơsat kâo ƀuh hmâo čai čê hai hmâo mơ̆n. Năm mơuan hmâo mơ̆n. Hiam. Ñu dŏ pơsat hă. Năng ai ih ƀu brơi ñu nao plơi hiam Ơi Adai ôh. Yua anŭn yơh ƀing ta răng mă bĕ. Tal pă. Ƀing hlơi dưi nao dŏ pơ plơi hiam hơngŏ dih. Pơrơđah črăn 21 lăn 3 lăn 7. Ƀing hlơi dưi nao plơi hiam hơngŏ dih. Kâo hmâo hmư̆ asăp kơnaih pơhiăp mơ̆ng grê pơtao. Ră anai sang Ơi Adai dŏ tŏng krah ană mơnuih. Yơh, Ơi Adai dŏ tŏng krah gơñu. Laih anŭn gơñu jing ană plơi pla Ơi Adai. Ơi Adai pô jing dŏ hrŏm hăng ñu, laih anŭn jing Ơi Adai gơñu yơh. Hlơi pô pran jua hmâo Ơi Adai dŏ hrŏm, ñu nao 100% nao plơi hiam Ơi Adai. Djai tŏ, ka djai tŏ, nao plơi hiam Ơi Adai. Hlơi Ơi Adai dŏ hăng ñu, sang anŏ ñu, rơkơi ñu, bơnai ñu, amĭ ama ñu, phung wang ñu, plơi pla ñu, hmâo Ơi Adai dŏ hrŏm, 100% Ơi Adai ñu nao plơi hiam Ơi Adai. Hră Pơrơđah črăn 21 lăn 3 anŭn. Lăn 7 dơ̆ng. Hlơi pô dưi hloh, Kâo či brơi ñu jing ană Kâo, laih anŭn Kâo jing Ơi Adai kơ ñu. Ƀing hlơi hmâo dưi hloh amăng tơlơi lông lăng, tơlơi plư amăng lŏn tơnah anai. Găn laih tơlơi tơnap, tơlơi ruă nuăm, tơlơi geh găn. Ñu jing ană Ơi Adai laih, laih Ơi Adai jing ñu, ñu nao 100% nao plơi hiam Ơi Adai. Ta jing ană Ơi Adai laih kah. Rơkâo abih bang ta gŭ dơ̆ng. Ta jing ană Ơi Adai ƀơi ană yang sat. Hlơi pô tha rơma, ruă nuă dŏ ber tơ mơ̆n. Samơ̆ hlơi pô tha pral dŏ dơ̆ng, rĭm čô ta iâu laĭ. Kiăng nao plei hiam ƀĭ, kiăng nao plei Ơi Adai hơngŏ ƀĭ. Ƀôdah kiăng dŏ tơnah anai, yua pô ta, rĭm čô ƀing ta anăp ană Ơi Adai iâu laĭ. Khua Yang Ơi Adai Ama ană hiam, bơni Ih mơ̆ng pha kơ gơmơi. Kâo tơlơi mơyang, tơlơi mơsêh, tơlơi khăp pap. Ơ Ama, kâo ling lang, tơlơi pap brơi. Yua pơhiăp anai, djru kâo, trŭt kâo, brơi kâo tui sa čô mơnuih anăp anai. Ơ Khua Yang, bŏ blai mơ̆ng pran jua, bŏ blai mơ̆ng pran jua. Ơ pơhiăp anai đom, bŏ anai kơjăp. Ơ Khua Yang, kâo ling lang tŏ kơtuă. Kâo ƀu thâo ngă ôh, kâo tŭ tŏ anai yua Ih pô. Ama bơni Ih, bơni Ih, bơni Ih. Yua tŏ anai trŭt pran jua, yua trŭt tŏ anai. Haleluya. Ơ Khua Yang, kâo tơlơi mơyang Ih djru. Djru brơi abih bang gơmơi đaŏ Ih. Kiăng rĭm čô gơmơi nao jĕ giăm Ih. Rĭm čô gơmơi dŏ jĕ Ih. Hmâo tơlơi pap kơ Ih. Ơ Khua Yang, kâo Ih bŏ blai amăng pran jua. Bŏ blai amăng tơlơi mĭn kâo. Kâo Ih ngă khua pran jua kâo. Ih git ră reo kâo, git gai tơlơi mĭn kâo, git gai pran jua, git gai amăng bah jơlah kâo, git gai amăng tơngia kâo, git gai mơta kâo, git tơkai tơngan kâo. Kiăng rơbat tui hơdră tơlơi Ih kiăng. Ơ Ama hơi. Mơyŭn hiam yơh, mơyŭn hiam yơh kơ hlơi pô ñu jing ană plơi pla Ih. Mơyŭn hiam yơh, mơyŭn hiam yơh kơ hlơi pô jing ană bă Ih. Mơyŭn hiam yơh, mơyŭn hiam yơh kơ hlơi pô Ih dŏ hrŏm hơbĭt. Ơ Ama hơi, gơmơi huĭ mơ̆ gơmơi đaŏ, ƀu mơ̆ Ih dŏ hrŏm. Gơmơi huă mơ̆ gơmơi đaŏ, yang sat dŏ hrŏm gơmơi, ƀu tŭ yơh ôh. Rơkâo Ih pô djru kâo, sang anŏ kâo, ană bă kâo, kơnung djuai kâo, plơi pla gơmơi. Ơ Khua Yang, ană Jrai ƀe gơmơi. Rơkâo Ih yua bĕ boh hiăp Ih, kiăng đom amăng pran jua, đom amăng tơlơi pơmĭn, kiăng gơmơi tui duah plơi hiam hăng ngŏ adih. Ƀu hmâo tŏk hia, ƀu hmâo yang hrơi čơnang bơngač, ƀu hmâo kơnăm mơmŏt, ƀu hmâo djai brŭ tah. Gơmơi tui duah tui su kơ plơi hiam Ih. Ƀu djơ̆ tui duah su kơ dram gơnam ƀơi lŏn tơnah anai ôh. Ơ Khua Yang. Lu ƀing mơnuih đaŏ, kiăng hmâo dram gơnam lŏn tơnah, kiăng hmâo lŏn ia, kiăng hmâo kơnuk kơna, kiăng hmâo pơtao, kiăng kơ ngă khua prŏng, kiăng pơdrŏng sah, kiăng hmâo tơnah glai, tui duah su ƀơi lŏn tơnah đôč. Samơ̆ ơ Khua Yang, mơyŭn hiam yơh kơ hlơi pô hmâo anăn čih laih amăng hơdrôm hră tơlơi hơdip nanao hlŏng lar. Mơyŭn hiam yơh kơ hlơi pô hmâo anăn amăng hơdrôm hră tơlơi hơdip. Ơ Khua Yang, Ih djru mơ̆ng sang Ơi Adai plơi Breng, plơi Blang, plơi Jŭt, plơi Klah, plơi Tŏng. Rĭm čô ƀing đaŏ sem glaĭ. Ñu hmâo anăn laih kă amăng hơdrôm hră tơlơi hơdip nanao hlŏng lar. Hmâo anăn laih amăng hơdrôm hră ană triu Ih pô, ơ Khua Yang. Rơkâo Ih pơrâo prŏng amăng pran jua kâo rĭm čô gơmơi. Kiăng gơmơi tui duah, kiăng kơ hmâo anăn amăng hơdrôm hră. Gơmơi kơnơ̆ng kơ đaŏ kơ Ih sĭt. Plih kơ phrâo, lui hơt sô, hmâo tơlơi phrâo sel lĕ. Gơmơi či hmâo anăn. Ơ Ama ah. Tơdah gơmơi đaŏ mơ̆n, hơdip hrup mơnuih ka đaŏ. gơmơi ƀu hmâo anăn ôh amăng tơlơi hră tơlơi hơdip nanao hlŏng lar. Ih pap kơ pap rĭm čô gơmơi. Gơmơi jao pơyơr abih bang tơlơi pơjơnum hrăm anai. Rơkâo Ih bŏ blai tơlơi mơyang amăng boh hiăp hơdơr nanao. Mlam ƀu wơr bĭt dŏ mơdưh nanao. Čang ƀlơ̆ng tơdah gơmơi ƀu hmâo anăn ôh plei hiam. Rĭm čô tui duah Yêsu. Tŏng ten tơlơi đaŏ, tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ, mơguah đơ̆ng klăm. Hmư̆ boh hiăp Ih, đŏk boh hiăp Ih, hrăm boh hiăp Ih, ngă tui boh hiăp Ih. Kar sa čô mơnuih rơgơi pơdơ̆ng sang ƀơi boh pơtâo. Jăn prŏng bŭ thel ƀu plưh ôh sang anŭn. Hlơi pô đaŏ, hmư̆ boh hiăp Ih ñu jing rơgơi. Samơ̆ hlơi pô đaŏ, hmư̆ boh hiăp Ih, samơ̆ ƀu ngă tui ôh, jing sa čô mơnŭk kar sa čô pơdơ̆ng sang ƀơi lŏn čuah. Jăn prŏng bŭ thel, sang či glưh hĭ. Hlơi pô đaŏ, hmư̆ boh hiăp Ih, samơ̆ ƀu ngă tui ôh, ñu či nao amăng dơnao apui, sum tâo čĭ, dŏ ƀơ̆ng, tơlơi anai jing djai tal dua. Ih pap kơ kâo, pap kơnung djuai, pap plơi pla ană čư̆ čan gơmơi. Bơni Ih, jao abih tơlơi Ih laĭ Khua Yêsu Krist. Amen. Kâo abih bang ta tơbiă, jao lơ̆m pô lăng. Tŏ tui hơdră ta gŭ dơ̆ng ta iâu laĭ ding kơna. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng adai adih hơi, brơi anăn Ih pŭ hiam klă. Brơi tơlơi Ih wai lăng lŏn tơnah či truh. Brơi tơlơi Ih kiăng truh amăng tơnah. Brơi gơmơi ƀơ̆ng huă djŏp rĭm hrơi. Pap tơlơi soh gơmơi hmâo ngă, kar gơmơi hmâo pap kơ mơnuih ngă soh sat gơmơi. Anăm lui gơmơi lĕ amăng tơlơi plư ôh, samơ̆ pơklaih mơ̆ng pô sat ƀai. Yua kơ dêh čar pơtao, tơlơi mơyang, laih tơlơi ang yang, kơpioh kơ Ih či dŏ mơ̆ng đă ră hlâo truh tơdơi adih nanao. Amen. Ta adoh Haleluya. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Ñu khăp ta biă mă. Amen. Rơkâo kơkuh Ơi Adai klâo yang, pha brơi tơlơi khăp nanao hlŏng lar mơ̆ng Yang Ama, tơlơi pap rơbeh phai mơ̆ng Khua Yêsu Krist, tơlơi lir pơgop hiam, dŏ hrŏm abih bang ƀing đaŏ. Rơkâo Ih ngă khua, pran jua tơlơi mĭn rĭm čô ƀing đaŏ Ih, čơdơ̆ng mơ̆ng hrơi anai tơl Yêsu Krist trŭn rai dơ̆ng. Amen. Amen. Ƀing ta tơbiă ta